Дүрбэн бэрхэ: гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Амар сайн, амар сайн, эрхим хүндэтэ манай радио соносогшод. Мүнөөдэр мартын 15, шэнын 16, хабарын тэргүүн сарын шара бара сарын 3 хүхэ мэнгэтэй харагшан хони үдэр Буряад ФМ радиогой долгин дээрэ заншалта болоһон «Дүрбэн бэрхэ» наадамнай үргэлжэлхэнь. Мүнөөдэр Хори, Хяагта аймагуудай эгээл эрхим, эгээл хүндэтэй, урдаа хараха аха захатан, сэрэгшэд оролсохо. Энэ нааданаймнай мүнөөдэр хүтэлэгшэд гэхэдэ, Хориин аймагай сэтгүүлшэ Дарья Буянтуева ба Хяагтын аймагай сэтгүүлшэ Лариса Батомункуева болоно. Абяа буулгагша Радназана Алексеева. Эсэгэ ороноо, түрэл арадаа харгис дайсадһаа хамгаалха хэрэг хэтын хэтэдэ эрэ хүнэй уялга байһаншье тиимэшье зандаа. Оршон үедэ тэрэ бүри гүнзэгы удха шанартай болонхой. 1941-1945 онуудай Эсэгын дайнда буряад хүбүүднай эрэлхэг зоригоо харуулжа, агуу ехэ илата шэрээлсээ бэлэй. Тэдэнэй жэшээ дээрэ мүнөө үеын баатар сэрэгшэд үндыгөө ха юм. Тиимэһээ мүнөөдэрэй Россиин Геройндо эрэлхэг ябадалай үндэсэ һуури угаараа эсэгэнэрээсээ дамжан ерэһэн. Росси дотор 2025 он Эсэгэ ороной хамгаалагшадай жэл гэжэ соносогдонхой. Энэ хадаа үндэһэтэнэй нэгэдэлэй, эхэ орондоо дурлалай һүлдэ болохоһоо гадна гүрэнэйнгөө аюулгүй бэе дааһан байдал хамгаалһан, мүнөөшье хамгаалжа ябаһан сэрэгшэдтэ баяраа мэдүүлгын тэмдэг болоно. Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнай дүүрэһээр байгша ондо 80 жэл гүйсэбэ. Хэды олон жэл үнгэрбэшье, тэрэнэй сууряан дуулдасаар. Майн 9-эй Илалтын сайндэр манай эхэ ороной нютаг бүхэндэ үргэн дэлисэтэйгээр тэмдэглэгдэдэг. Дэлхэйн арадые хүлгүүлһэн энэ дайн хүн бүхэнэй хуби заяанда өөрын нүлөө үзүүлһэн байха. Хэды олон баатар хүбүүднай дайшалхы талмай дээрэ унааб. Хэды олон сэрэгшэд сураггүйгөөр үгы болооб даа. Хүндэтэ манай радио соносогшод, мартын 3-һаа 19 болотор үдэрэй 4 сагһаа нютаг нугынхид нэгэ бүлэ боложо, хубааран «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ нааданда оролсоно. Энэ нааданаймнай заахан түүхэ тухай хэлэбэл иимэ. Юундэ «Дүрбэн бэрхэ» гэжэ нэрэтэйб гэхэдэ, Лодон багшын дэбтэрэһээ харахада иимэ байна. Хэдышье хүн наадажа болохо, дүрбэн шагайгаар наададаг байгаа. Тэдэ дүрбэн шагайгаа шэрдэг дээрэ ээлжээгээр хаяхадань, дүрбэн ондоогоор нэгэнь бүхэ, хоёртонь хонхо, гурбатань мори, дүрбэтэнь үхэр буугаа бол дүрбэн ондоо дүрбэн бэрхэ бууба гээшэ, дүрбэн ондоогоор бууха гээшэнь тон хомор байгаа. «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн тэмсээнэй түүхэ, уг үнгын удха бол аяар холын 1992-93 онуудһаа эхитэй. 1992 ондо Ярууна нютагаархид Хориин аймагтай «Хубсас шэмэг зүүдхэл» гэһэн темээр тэмсэһэн. Илажа гараад, финалда 1993 ондо Хэжэнгэ, Түнхэн, Загарайн аймагуудай «Гэр байра байдал» гэһэн темээр сэсэ буляалдаһан юм. Сагаалхын наада зугаагай түрүүшын урилдаа эхилхын урда наадангай ябасатай танилсуулъя. Наадамнай зургаан шатаар үнгэргэхэ. Манай баатарнууд ухаан бодолоо, арга шадабаринуудаа, эрдэм бэлигээ нааданда харуулха, сэрэгэй албанай дурасхаалнуудаараа хубаалдаха. Тиихэдээ мүнөөдэр нэгэдэхи шатадаа ерэе. Эхилъе. Танилсалгын. Шагайн морин тала. Холые ойртуулдаг, харие нэгэдүүлдэг, хазаар дараа хатартай морин эрдэниин нэрэтэй түрүүшын урилдаан. Наадахада найр ахаһаа, наадан дүүгэһээ гэдэг заршам баримталан хамагай залууһаа эхилдэг байһан, харин, Дари, бидэн мүнөөдэр хайшан гээд эхилхэбди? Үндэр наһатай эрэ хүнһөө эхилхэ хүндэлжэ, Хяагтын аймагһаа эхилхэмнай гү? Зэ, хүндэтэ манай айлшад, энээн түрүүн танда амар сайниие хүргөөд, сайн байна. Сайн байна. Зэ, мүнөөдэр таамнай энэ Хориин аймагай, манай Хяагтын аймагай түлөөлэгшэд орожо, энэ «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн нааданда ерэһэндэтнай бидэ ехэ баяртай байна гээшэбди. Мүнөө эгээ түрүүн танда хэр сагаалжа байна гээшэт, хэр шэнэ энэ жэлдээ оробо гээшэт, хүндэтэ манай айлшаднай? Сагаалган сайн сайхан үнгэржэ байна. Зэ. Шалтаггүй. Сайн жэлдээ оробо гүт, нютагаархид? Хориин түлөөлэгшэд? Һайн даа, һайн. Зэ, зэ, болоо. ССШУ сугларбал найрай шэмэг гэдэгээр бидэндэ ерэһэн сэрэгшэ хүбүүд, эсэгэ аханар эхэ оронойнгоо бата бэхи хүгжэлтэдэ хубитаяа оруулжа, гансашье дайнай дүлэн соогуур бэшэ, харин амгалан сагта гүрэн дүрые аршалха аргатай Буряадайнгаа эрхим хүбүүдтэй танилсахын шата эхилхэмнай. Тиигээд Даримнай хэлээ, Хяагтымнай аймагта эгээл үндэр наһатай түлөөлэгшэ һуугаад байна. Аха захатандаа эгээ түрүүн үгэ үгыл даа гэнэ. Хяагтын аймагһаа эхилхэмнай. Зэ, танда үгэ. Танилсая. Зэ, сайн байна. Манай нютагаархид, Хяагтын аймагай арад зон, буряад арадай арад зон, гаража ерэһэн могой жэлээр бултыетнай сайн сайханые хүсэжэ амаршалха байнаб. Тэрэнээсээ хадаа би Намсараев Иннокентий Бадмажапович, 1947 оной гахай жэлдэ Ашабагада угта түрэһэн хүн байнаб. Хотогор баян хоолой нютагай хүн гээшэб. Тиигээд тэрэнээсээ саашаа хэлэхэдэ, олон зон хүн, танилнуудни ехэл асуудаг, интересоваться болодог, юундэ Иннокентий гэжэ нэрэтэй хүмши гэжэ. Нютаг дээрээ булта Баатар, Баатар гээд намайе хуу таниха юм даа. Тэрэн тухай нэгэ хоёр үгэ хэлэхэ дурамни хүрөөд байна. Юундэ Иннокентий гээд нэрлээб гэхэдэ, минии заа байхада, түрөөд байхада, минии дээрэ гурбан аханар, гурбан эгэшэнэр байха байгаа. Нэгэншье үгы. Булта 3-4 хүрөөд лэ булта наһа бараһан байна. Тиигээд намайгаа абархын түлөө, но, лама санаашалантанай хөөрэлсэһэн байбал даа, эхэ эсэгэмни. Зэргэлээд нэгэ 6-7 километрэй зэргэ газарта ород село бии юм, Мөрөөчи гээд. Тэндэ ород зон ажаһуудаг байгаа. Тиигээд намайгаа абархын түлөө, амиды үлдээхын түлөө ород семьяда намайгаа хүмүүжүүлхээ үгэһэн байна. Тиигээд намайгаа тэрэ Бухальцевтан гээд байгаа, ехэ баян семья, мамань мать-героиня байгаа. Тиигээд намайгаа тэрэ ород семьяда үгөөд, тэдэшни намайгаа жэл болоторомни хүн болгоо. Тиигээд жэл болгоо, тэрэ хоорондоо документыем хэхэдээ Иннокентий гээд нэрэ үгөөд хэшэһэн байна ха юм даа. Тиигээд мүнөө болотор 80 хүрэжэ ябажа байна, Иннокентий, Иннокентий гээд ходо бултадаа нэрлэдэг, Иннокентий Бадмажапович гээд. А так-то нютаг дээрээ бултадаа Баатар гэжэ нэрэтэйбди. Иимэ тиигээд нэгэ һонин нэгэ ушар байна даа, нэгэ иимэ ушар. Тиигээд, Иннокентий Бадмажапович, таамнай тиигээд хаана, хэзээ, хэды саг соо, ямар частьта алба хэһэн тухайгаа? Би хадаа 1966 ондо Хүдэр сомоной һургуули дүүргэһэн байнаб, последний 11-дэхи класс. Энэ минии үе нэгэ һонин саг дайралдаа юм, минии судьба такая, видимо. 47 онойхин бэлэдхэлэй класс гээд эгээ һүүлдэ бидэн тудаа. 11-дэхи класста бидэн последний, бидэн дүүргээбди. 3 жэл алба, опять бидэн дээрэ 3 жэл би дүүргээб. Бидэнэй һүүлээр 2 жэл болоо ха юм даа. Тиигээд 66 ондо дүүргэхэдээ зэргэл даже поступалжа успейлээгүйб, сразу спецнабор гээд лэ набор. Хяагтын районһоо долоон хүбүүдые шэлэжэ абаа, һургуулияа дүүргэһэн, среднее образованиетай. Зургаан ород хүбүүд, би гансаараа буряад дайралдааб. Тиигээд лэ республиканский сборный пунктда ерэхэдэмни, тиигээд олон покупательнууд байгаа ха юм даа. Тиигээд тэндэ отбор идёт. Миниишье зургаа-долоо, зургаан ород хүбүүд сразу тэдэнэйшни абаа. Барнаулһаа ерээ нэгэ майор, гоё военно авиационно форматай юутэй. Тиигээд намайешье отдельно комната оруулаад, экзаменовалжа эхилээ. Ород хэлэ мэдэхэ гүш гэнэ, мэдэхэб. Ородоор бэшэжэ шадаха гүш, мэдэхэб. Досканда юумэ хараха гүш, бэшэхэб, мэдэхэ. Тэрэшье учебкаһаа ерээд, отбор хэжэ байгаа. Юундэ тиигээд һүүлдэ интересоваться болоходом, оказывается, на якут юумэдүүд, ород бэшэ зонууд, на якут, калмыкнууд буряадаар, үгы, ородоор муу хэлэдэг байгаа юм даа. Ородоор ойлгохогүй, бэшэжэ шадахагүй. Тиигээд они, видимо, измучились. Тиигээд намайгаа начали отдельно экзаменовать. Ямар шүлэг мэдэхэш, хэлэ гээд, тиигээд шүлэг Пушкинай хэлээб, бэшээб, тиигээд тэдэшни решили абахабди гэжэ. Тиигээд абаашахадаа бидэнэйшни Барнаул, Алтайский крайда, 48-я военно-авиационная школа авиационных механиков гээд. Тэндэ 9 һара һураабди. Тиигээд бишье тэрээндэ, как интересно, тэрэ олон хүбүүд ородууд соогоо бишье гансаараа с отличием дүүргээб. Улаан дипломтойгоор. авиационный механик дипломтой. Гражданска авиацида можно ажаллажа, и военный юундэ хүдэлжэ болохо, тиимэ универсальный диплом үгөө. Тиигээд тэрэнэйгээ һүүлээр Барнаулда 9 жэлэй һүүлээр как раз обмен комсомольских документов гэжэ боложо эхилээ. Тиигээд тэндэ сайн почерктэй хүниие отбирали. Целый часть соо. Гурбан хүниие абаад, тэрээндэ би дайралдааб. Бүхы тэрэ комсомольский документ дүүргээ, хуу сдали, всё нормально. Тиигэжэ лэ энэ частьынгаа архив Новосибирскдэ абаашажа тушаагаа, 10 гаран жэлэй архив, всё поднимать хуу хэхэ. Тиигээд командир части гээд хэлээд, намайе абаха хэрэгтэй гээд тэндэ. Тиигээд тэрэ юумэниинь тушаагаад, тиигээд тэрэнэйгээ һүүлээр намайе эгээ сайн тэрэ время, советское время, Мелитополь город, Запорожская область, Украина. Намайе тэндэ знак благодарности гэхэ юм гү даа, сайн алба хэжэ байна гээд тиишээ ябуулһан байна. Украинада 3 жэл алба хээб. Зэ, ехэ сайн даа, Иннокентий Бадмажапович. Зэ, манай Хяагтын хоёрдохи түлөөлэгшэдэ үгэ үгэе. Би Хяагтын аймагай Энхэ-Тала нютагта түрэһэн хүн байнаб. 1958 оной 27-ны май һарада түрэһэн байнаб. Тиигээд Энхэ-Талада һургуули юумэ дүүргээд, бидэ тэрэ сэрэгэй албанда татагдахадаа, 1976 ондо намарай призыв, 2 жэл тиигээд Советская армия гээд, Советский Союз был манай гүрэн, тэндэ татагдаһан байнабди. Тэндэ татагдахадаа, албанда татагдахадаа тэрэ ДОСААФ гэжэ переподготовка, школа юумэнэй һүүлээр залуу хүнүүдые арми готовилдог байхадаа, бидэ Энхэ-Тала нютагһаа гурбан хүбүүд, минии нэгэ ангиин, ну, одноклассник гээд, гурбуулаа автошкола ДОСААФ дүүргээбди. Тэрэниие хэлэхэдэ, минии нүхэр, нэгэ ангиин Дампилов Сергей Гармажапович гээд, Улаан-Үдэ хэдэг мүнөө байдаг. Нүгөө нүхэрни одноклассник Будасренов Сергей Бадмаевич гээд, бултадаа Энхэ-Талада зэргэлээд, сосед, ойро байдаг байгаабди. Тиигээд намайе, минии решение, Иннокентий Бадмажапович мүнөө хэлэхэдэ, намайе бултадаа Дамба гээд буряадаараа Энхэ-Талынхид мэдэдэг. Баһал би ород нэрэтэй Василий Петрович гэхэдэ зарим хүн мэдэхэгүй. Манай тоже Вася гээд нэрэ хэнгүй юм гэхэдэ зарим хүндэ ойлгуулжа үгэхэш. Тэрэ сагта минии түрэхэдэ аба эжы свидетельство о рождении абахада председатель сельского совета гээд, манай администраци байхадаа манай Хойлоков Батцарма Будаевич гээд байһан юм. Тэрэ манай Батцармагай тоже намда энэ свидетельство о рождении мүн гээд ороод, Доржиев Василий Петрович гээд нэрлэһэн байна. Тиигээд ажал юумэндээ ябахадаа иигээд яадаг. Манай нютагайхид намайе ехэнхинь Дамба гэбэл һайн мэдэдэг. Тиигээд сэрэгэй албада ябахадаа 2 жэл ябаад ерээд, намар баһал иигээд нэгэ үдэр ябаад, нэгэ үдэр бусажа гурбуулаа Сергей Гармажапович Дампилов, Будасренов Сергей Бадмаевич гээд суг нэгэ үдэр бусажа ерээд, нэгэ үдэр суг ябаад. Тиигээд ходо, ходо иигээд ярилсажа, уулзажа ябадаг гэжэ. Алба хэхэдээ вот бидэ ходо призывамнай юунһээ, манай Бурятиһаа Южно-Сахалинск гээд, Украина гээд, мүнөө тиигээд гүрэмнай нэгэ Советский Союз ехэ гүрэн байгаа, бултадаа эбтэй иигээд һайн хуу посылка юумэ хубаалдажа, хуу Украина байнаш, ород байнаш, буряад хуу тиимэ саг, һайн саг байхада, һайн сагта алба хэһэн байнабди. Хаана хэгээ һэн тиигээд? Хаана? Алба хэхэдээ. Аха. Би Амурская область. Часть. Город Белогорск гээд. Аха. Часть связи байгаа юм, батальон. Бидэнэй батальон войск, специальный войск, спецсвязь, правительственная связь гэдэг, при КГБ СССР гээд тиимэ части служили. Мүнөөнэй сагта бодоходо, хаанашье ябаа, мирный саг бай, военный саг бай, связь ехэл хэрэгтэй тиимэ професси гү даа. Тиимэ. Тиимэ, тиимэ. Зэ. Тиимэ, тиимэ, ойлгостой, ха, Василий Петрович. Тиигээд хэлэхэдээрээ, Василий Петрович, нютаг хэлэн дээрээ хэлэхэ хэрэгтэй, өөрынгөө нютаг хэлэн дээрээ, ха, тиигэжэ ярилсая, зай гү? Зай, манай аймагай гурбадахи түлөөлэгшэдэ үгэ үгэе. Сайн байна. Сайн байна. Би Баянзаров Владимир Викторович нэрэтэйб. Өөрынгөө 1964 оной 6 һарын 30-дахи үдэртэ түрэһэн хүн, 70 жэлтэйб. Тиигээд Хяагта аймаг, Алтайн нютагай, тэндэ гарбалтай, аша буудай яһатан болоноб. Тэндэхи манай юунүүд, казахууд болоно, тиимэ род, тиимэ ехэ. Би өөрынгөө наһаараа али тиимэ түрэлтэй байгаа хүн гү, бүхы наһаа сэрэг ябаха ёһотой байгаа хүн. Хэлэхэ юумэшье одоо олон байна. Би олон юумэ хэлэжэ шадахагүйб. Тиигээд юудэ, 1982 ондо гүрэнэй албанда 18-тай хүбүүн ябаа хүн бэ. Одоо би сэрэг болохо гэжэ одоо ехээр хүлеэгээ хүн бэлэй. Саанаһаа лэ хэзээ һургуулида ябахада, хэзээ албанда намайе абаха юм гээд, ехэл дуратай ябаа хүн, сэрэг болохо гэжэ. Тэрэ 2 жэл һайнаар ябаад ерээ хүн. Тэндээсээ бусаһан хойноо демобилизаци болоод, баһа саашаа гүрэнэй албанда ябаа хүн. Контракт юумээр бүхы наһаа тиимэ военный хүн, сэрэгэй хүн боложо ябаа хүн бэ. Тиигээд юун, тиимэ мүнөө военный пенсионершье болоод байна мүнөө. Тиимэ. Тиигээд юугээр, 90-ээд оноор, 90-ээд оной 95, 2000 оноор Кавказ бээр ябаад, юудэ, контртеррористическая операци бээр хоёрдохи ябаад ерээ һэм бэ. Тиигээд тиимэ юм, тиигээд залуушуулые мүнөө тиигээд заа, зуу хэлэхэш юм даа, хаяа, ну за, һайн юумыень хэлэхэ һэн шта, тиимэ юм болоо гү даа гэжэ это. Зай, ехэ һайн даа, Хяагтынгаа бүлгэмтэй танилсалгамнай үнгэрбэ. Иннокентий Бадмажапович, Василий Петрович, Владимир Викторович гээд гурбан манай түлөөлэгшэд болоно. Зай, Хориин аймагта орое. Сайн байна, хүндэтэ шагнагшад. Би Батуев Баатар Чимитович гээшэб, 1958 онойб. Һургуулияа дүүргээд, Хоридо дээдэ һургуулида Улаан-Үдэдэ һураһан байгааб. Дээдэ һургуулиингаа һүүлдэ, анхандаа тэрэ дээдэ һургуулиин һүүлдэ 3 жэл соо направленияар гээд хүдэлдэг байха юм даа. Тиигээд тэрэ направленияар Уссурийск хото ошоо һэм би, Приморский сахарный комбинат дээрэ. Тэндэ 3 жэл хүдэлөөд, тэрэ дээдэ һургуулидамнай сэрэгшэнэй кафедра гэжэ байдаг байгаа юм. Тэрэниие дүүргэхэдээ түрүүшын офицерскэ звани, лейтенант болонхой байгааб тэрэ военных юугээрээ, билетээрээ. Тиигээд албанда татуулааб 86 ондо. Ой, 84 ондо юм ааб даа, юугээ хөөрэжэ байнаб. 84 ондо, а. Тиихэдээ тэндэ холо бэшэ, тэрэ Приморска крайда Пограничный гэжэ газарта ябаһан байнаб, 2 жэл соо офицерээр ябаһан байгааб. Тиихэдээ тэндэмнай 13-дахи укрепрайон гэжэ нэрэтэй газарта байһан байгааб. Тэрэмнай, ну, погранвойскашье гэхэ бэшэ, укрепрайон гэжэ мүн тэрэ армииншье бэшэ, юун гэхэ юм даа. Тэдэ хоёрой хоорондо, ну, пограничнигуудта дүтэшэг юм болоно гээшэ гү даа. Ну, иигээд тэрэ граница дээрэл байдаг байгаа лэ даа. Тэрэ анхан тэрэ мүльһэн генерал Карбышев гээд байгша һэн. Вот тэрэнэй тэрэ хуу юумэ бариһан газартань тэндэ байдаг байгаа лэ даа. Ну, тэндэмнай одоол хэды гурба-дүрбэн дабхар газар доогуур хуу бетоноор яаһан, одоол хэды жэлээр тэндэ һуужа байхаар тиимэ оборонительная линия гэжэ тэрэ генералнай бариһан байгаа. Ещё дайнай урда. Но тиихэдэнь тээ, тэрэнэй һүүлдэ тээ гэдэргээ нютагаа бусааб, Улаан-Үдэ хүрэтэр. Тиигээд Улаан-Үдэдэ тэрэ сагаа ажал хэжэ удаан ябаһанаа. Тиигээд 1918 ондо үбшэн, астма гэжэ үбшэтэй болоод лэ, тиигээд врачууд юу, ехэ уһанай газарта байгаашни ехэ һайн байха байгаа гээд лэ. Тиихэдэнь хара хараһаар, тээ, нүхэрөө абаад, хэды хоёр ашануудаа, тиихэдэнь нүхэрэйнгөө эжы гээд, тиимэ ехэ делегаци боложо, Кипр нютаг зөөгөө һэмди. Тиигээд тэрэ Кипр нютагта вот хойто жэл тэрэ хадам эжымни апрель соо энэ 100 наһа хүрэхөө байна. Тиигээд лэ инсульт нёдондо болошоо һэн. Тиихэдээ намайе нютагтамни абаашаад, яагаарайгты, хадгалагты гэхэдэнь, тээ, врачуудһаа һурахадамни, хуу, ну, бараг пока байгаантань абаашахада болохо гэхэдэнь, тээ, вот нютагаа тиигээд бусаад, эндэ ерээд байна гээшэл даа. Һайн даа. Ой. Эхилэгты даа. Танилсая. Сайн байна, радио шагнагшад. Би Цыренов Сэрэн, 78 оной, Хориин аймагай Анаа нютагай хүн гээшэб. Урдахи хэлэхэдэ, Анаагайнгаа дунда һургуули дүүргэжэ, 96 ондо сэрэгэй албанда ошожо, юундэ, Дровяной дээрэ, Чита 46 гэдэг, тэндэ учебный полкдо һураад, младший сержант боложо, саашаа жэл хахад юун дээрэ, Борзын доро, Шерлова гора дээрэ служилаа һэм би, артбригадада. Воинский часть 77027 гээшэ һэн гү даа. Тэрэнэй һүүлдэ юундэ дүүргэжэ, лестехникум дүүргээд, 1200, ой, 2002 ондо юунэй, Шэтын 34-й курсда ошожо поступалаад, 2003 ондо дүүргэжэ, младший лейтенант боложо, Кяхта город юунэйнгээ ошожо, 5 жэл офицерээр служилаад, старший лейтенант болоод, һүүлдэнь 8 ондо, юундэ, дүүргээд, контрактынгаа дууһахада нютагтаа хүдэлжэ байгаа һэм би. Тиигээд мобилизаци боложо, тусхай операцида ошожо, юундэ, шархатаад, 2-3 ондо яагаад, по состоянию здоровья увольняться болоо һэм би. Всё. Зэ, ехэ сайн даа, ямар һонин танилсалга болоо гээшэб даа, бидэн булта ехэ танайгаа анхаралтайгаар шагнаабди, айлшад тухайгаа һайнаар мүнөө мэдэхэ болоо гээшэбди, Хориимнай аймагай түлөөлэгшэ баһал манай Хяагтын аймагтай заа холбоотой юм байна гэжэ ойлгоо гээшэбди. Тиигээд үшөө һайнаар мэдэхын түлөө таанар тухайгаа нааданайнгаа хоёрдохи шатада орохомнай гү, Дари? Ороё. Шагайн хонин тала. Ууса дүүрэн хэшэгтэй, урдаа хараха хушуута мал, хун сагаан хонин эрдэниин нэрэтэй хоёрдохи тэмсээн. Зэ, хүндэтэ манай радио соносогшод, хоёрдохи шатамнай эхилхэнь, энэмнай блиц асуудалнууд, түргэн харюунууд. Гэхэдэ энэ аймагай бүхэндэ 15 асуудалнууд үгтэхэ, энэ асуудалнуудта харюунуудынь зүбөөр үгэхэгөө оролдохо хэрэгтэй. Тиигээд намда нэгэ юун дурадхал байна, Дари. Эгээ түрүүшынхиеэ шата манай Хяагтын аймагта эхилһэн байна. Мүнөө блиц асуудалаа танай аймагһаа эхилхэмнай гү? Эхилхэмнай гү? Манда хамаагүй даа. Аха, зэ, эхилхэмнай. Асуудалнууднай ямар сэдэбээр байхаб гэхэдэ гү, энэ юун, тэрэ Первая мировая война болоһон, тэрэ түрүүшын дайнай. Тэрээн тухай эхилхэмнай. Зэ, түрүүшын асуудал. 1915 оной августын 6-да юун болоһон байнаб? Ну, тэрэ үдэртэ юун гэхэш даа, Нэгэ жаахан крепость гэхэ юм гү даа. Буряадаар нэгэ крепость гээшэмнай юун болохо, мэдэхэшьегүйб даа гээд лэ. Но тиигээд лэ тэндэ ехэ тулалсаан болоо гээшэл даа. Россиин гүрэнэй сэрэгшэд үсөөн байгаад, тэрээхэн тэрэ жаахан Островец гэжэ крепостьдэ. Осовец, Хэрэм. Аха. Но, Хэрэм, аха. Тиимэ, тиимэ газарта ехэл тулалсаан болоо гээшэл даа. Тэрээхэн үсөөн 600-гаад где-то Россия гүрэнэй сэрэгшэд, 7000 немецкэ юундэ тулалсаа гээшэл даа. Тиихэдэнь тэдэнь миин диилэжэ ядаад лэ юугээр, газ юумээр тэдэнээ яаба гээшэл даа. А юун гээд нэрэтэй байһан байнаб энэ тулалдаан? Тэрэмнай, тэрэ тулалсаамнай «Атака мертвецов» гэжэ нэрэтэй юм. Тэрэ газта дайралдахадаа хуу тэрэ нюур юумэн хуу шатанхай, хүнэй харахаар аргагүй аймшагтай байгаа юм ааб даа. 60-аад хүн үлэһэн байгаад лэ, тэдэнтэй урагшаа ябахадань тэрэ нүгөө немцүүд лэ гээшэмнай айдаһа хүрөөд лэ хуу гүйжэ үгы болоо гэхэ юм гү даа. Аха, зай, зүб. Зай, хоёрдохи асуудалдаа ороё. Энээхэн «Атака мертвецов» гэһэн энэ үхэһэн хүнүүдэй добтолгодо энэ ондоо нэрэнь ямар бэ? Атака мертвецов? Ну, тиимэ, аха. Ондоогоор юун гээд нэрэтэй бэ? Битва при Осовецкой крепости. Тиимэ, зүб. Зай, саашань гурбадахи асуудал. Осовец гэжэ хаана байдаг бэ? Тэрэнь анхандаа Россия губерниин город байһан байгаа юм ааб даа. Мүнөө сагта тэрэмнай Польша гүрэнэй болонхой байна. Тон зүб. Зай, дүрбэдэхи асуудал. Юундэ немецүүд энэ Осовец хэрэмые тойрожо гараагүй гээшэб? Намагтай газар хуу тойроод, намаг, тиигээд сэхэл тэрэ крепостеэр гараха харгынь юм байгаа һэн. Зүб. Табадахи асуудал даа. Үхэһэн хүнүүдэй добтолго юундэ иигэжэ нэрлэгдэб гэжэ та харюугаа хэлэжэ үгыт. Уже хөөрөөд байна даа. Тиимэ. Аха. Зай, саашань зургаадахи асуудал. Дайнай эхиндэ немец сэрэгүүд Осовецэй хэрэмые яажа абахаяа оролдоһон байнаб? Энэ тэрэ түрүүшын гээд добтолгониинь. 40 батальон яаһан байна. Яаһан. Добтолһон байна гэжэ гү? Добтолһон байна, но. Тиигээд абажа ядаад, холоороор яаһан байна. Хорлоһон байна. Зүб. Долоодохи асуудал. Осовецэй энэ хэрэм хэды үдэр соо энэ байһан байнаб? Юун гэжэ. Энэ немецүүд гээд добтолһон байна ха юм бэ энэ Осовец гэһэн хэрэмдэ. Тиигээд энэ ород сэрэгшэднай хэды үдэр соо гээд энэ баряад байһан байнаб? Түрүүшын 48 саг соо баряад байха ёһотойд лэ, үнэндөө аяар хахад жэл соо тэндэ байһан байна. Тиимэ, зүб. Наймадахи асуудал. Энэ үхэһэн хүнүүдэй байлдаанда хэды ородууд наһа барааб гэжэ баһа хөөрэжэ үгэһэн байнат энэ харюугаа. 800 гү, 900 гү, где-то тэрээхэр сан. Зүб. Тон зүб. Юһэдэхи асуудал. Ямар ород сэрэгшэд тэрэ хамгаалһан байнаб энэ хэрэмые? Тэрэ хэрэмдэ 13-дахи рота, 226-дахи землянска полкын гэжэ сэрэгшэд байһан байна. Зүб. 10-дахи асуудал. Немецүүд үхэһэн хүнүүдые добтолходо ямар хии хэрэглэһэн байнаб? Тэрэ хэлэжэ байгаа ха юм даа тэрэ. Тиихэдэ хлор, первый юм, хлор байһан даа, ядууд. Хорон. Хлороор яагаа һэн, хорлоо. За. Зүб. 11-дэхи асуудал. 1206 ондо юун болооб? Тэрэ мянга хоёр, мянга 200. 206 ондо ехэ хурултай болоһон байна Монголдо. Тэрэ хурултай дээрэ Чингис хаамнай великий хаан боложо нэрэтэй болоһон. Тэмүүжин гэһэн хаамнай Чингис хаан болоһон байна. Зүб. 12-дохи асуудал. Чингис хаанай ударидалга доро монголшууд зорилгодоо хүрэхэдөө ямар сэрэгэй тактика хэрэглэжэ байһан байгааб? Тиихэдэ юун гэхэ гээшэб даа. Эгээ түрүүшын Чингис хаанай юунэй тактика гэхэ юм гү даа. Ном һорбодог моринһоо түргэн, тиигээд лэ урагшаа хойшоо яахадаа, добтолхо, худал гэдэргээ ябааша боложо байжа. Но тэдэнэй мэхэ, элдэбын гоё мэхэ хэдэг болоол даа. Зүб. Тиигээд энэхэн мэхэ гэжэ, энэ тактика гэжэ. Тэрээхэниие тэрэ ород сэрэгшэд баһа өөртэдөө абаһан байна ха юм даа. Тиигээд зай, саашаа ошохомнай. 16-дахи асуудал. Чингис хаан сэрэгэй хэрэгтэ ерээдүй үенүүдтэ ямар үлгы үлөөгөөб? Энэ сэрэгэй албанда Чингис хаан ямар юумэ үлөөһэн байнаб? Хүнгэн кавалери. Юун, түргэн юун. Микрофон руу. Хүнгэн кавалери, түргэн тактика, тэрэ яаха, мэхэлхэ. Зүб. Добтолоод, тэрьедээд, юу руу яахадань, юун, эрьюулжэ ошоходонь тэрэ эрьелдээд ерээд, тойроод. Тойроод тэрэ яаха, яадаг байгаа һэн. Юм тиигээд диилэгшэ һэн. Ехэ һайн тактика. Зүб. Тиигээд һүүлшын хоёр асуудал үлэнхэй байнам. Сэрэгшэдэй эгээл дуратай ундань юун бэ? Ну, тэрэмнай энеэжэ байжа хүрэхэ болоходоо, кофе с боевым настроением гэжэ нэрэтэй лэ даа гэдэг. За, һүүлшын асуудалнай. Энгын нохой албанай нохойһоо юугээрээ илгаатайб? Тэрэ миин нохой. Миин нохой яадаг. Сүлөөтэй байхада унтадаг. Юунэй, албан нохойш, юу, сүлөөтэй байхада юу гээшэ, будкэ шэртэдэг. Гэрээ шэртэдэг. Байра. Байраяа шэртэдэг гү? Тиимэ. Тон зүб. Асуудалнуудтамнай харюусандатнай баяртай байнаб. Зэ, Дари, ямар ехэ һонин асуудалнуудые бэлдэһэн байна гээшэб, би өөртөөшье мүнөө ехэ мэдэсэ абааб, танай түлөөлэгшэд ехэ мэдэхэ юм байна. Гүнзэгыгөөр зарим асуудалнуудта харюугаа үгэһэн байна. Тиигээд энэмнай блиц асуудалнууд хадаа, түргэн-түргэн харюугаа үгэхэ хэрэгтэй байна, тиимэ? Зэ, Хяагтын аймагай бүлгэмэйхид, бэлэн болоо гүт? Асуудалнууд танда мүнөө үгтэхэ. Тиигээд энэ асуудалнууднай сэдэб гэхэдэ, энэ шог ёгтошье асуудалнууд байха, шуточный байха, тиигээд Чингис хаанай талаар сэдэбээр асуудал байха болон буряадууд ба дэлхэйн нэгэдэхи дайн гэһэн сэдэбээр нэгэ хэды асуудалнууд танда үгтэхэ. Бэлэн болоо гүт? Зэ, бэлэн болоо. Юундэ сэрэгшэд карта наададаггүйб? Тэндэ карта наадаха гэхэдээрээ ехэ тэрэ баригдашаха гэжэ ноёд юумэдтэй ехэ айдаг байгаа. Тиигээд тэрэ тиимэ карта гээд тэрэ времядэ хорёотой байгаа, тэрэнээс зободог байгаа, айдаг байгаа, тиимэ. Тиимэ ушарһаа болоно, тиимэ ушарһаа болоно гээшэ. А, зэ. Сэрэгшэдые үглөөн эртэ оронооһоонь босхоохын эгээ нэгэ хурдан түргэн арга ямар бэ? Хоол эдихэ гээд, үглөөнэйгээ хоол бариха гээд юумэ, тиимэ команда юумэ үгэхэдэ хүн түргэн бододог байгаа. Тиигээд энэ 45 секунд гээд, дежурный юу яахада, команда үгэхэдэ, тиигээд сэрэгшэд ухаангүй түргэн босодог. Времендэ уложиться болодог байгаа, тиимэл, но, команда. А, зэ, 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 тиимэ юм байна, аха. Аха, тиигээд мүнөө сэрэгэй албанда интернет хэрэглэгдэдэггүй. Юундэ? Ноёдууд. Да, эдүүдтэнь байна ха юм даа, үстүүдынь, каждый өөрын сайт. Зэ, энэ нэгэ һонин гэжэ асуудалнуудые яаһан байнат, шуточный гэнэ даа, нэгэ шогтой. Тиигээд мүнөө Чингис хаанай дайсад тухай асуудал танда үгтэхэ. Чингис хаан дайсадайгаа үнэн сэхэ байхые яагаад хангадаг байгааб? Чингис хаан дайсанаа ехэ иигээд настроени юумэниинь абаад ябахада, ехэ һайн дайсалдажа, ехэ газар юумэ абаабал, тэрэниинь ябабал, тэрэ хубаалсадаг яаха тиимэ юумэ, трофей гэһэн шэнги тиимэ юумэ шагнадаг байгаа тиимэ. Тэрэнээсээ боложо сэрэгшэд һайн дайсалдажа яажа, на, стараться болодог байгаа. Стараться болодог байгаа лэ даа, тиимэ поощрение. Тэрэнтнай баһа зүб, но энэтнай үшөө ондоогоор харабал, энэ Чингис хаамнай тэрэ сагта энэ дайсадтайгаа үнэн сэхэ байдалда хубитые оруулхын түлөө шагнал. Шагнал. Шагнал урмашуулхын тиимэ нэгэ система бии болгоһон байгаа. Тиимэ, тиимэ. Тиимэ, аха. Баялиг юумэн тэрэ территориингоо долиинь үгэдэг байгаа ха юм даа, долиинь үгэхэ. Зэ, тиигээд хоёрдохи, удаадахи асуудал, табадахи асуудалнай боложо байна. Чингис хаанай сэрэг худалдаа наймаанда, соёлой солилсоондо ямар нүлөө үзүүлээ гээшэб? Но Чингис хаамнай действительно ехэл ухаантай хүн байгаа ха юм даа. Тэрэ сагтаана юу бии болгоо ха юм даа, Великий шёлковый путь гээд. Тэрэшни между Западом, Востоком ха юм даа, ехэ юу, худалдаа наймаа ехэ развиваться болоо ха юм даа. Олон зон монголнуудтай, юутэйгээ хуу эбтэй найрамтай. Тиимэ ехэл торговля юумэ яажа, танилсаа юумэ бии боложо. В общем, шёлковый путь гээшэ бии болгоһон хүн байна. Но тэрэмнай шёлковый путь гээшэмнай торгон зам гэжэ хэлэнэ, тиимэ гү? Буряадаараа. Тиимэ боложо байна. Зэ, тиигээд мүнөө буряадууд болон дэлхэйн нэгэдэхи дайн гэһэн сэдэбээр танда нэгэ асуудалнуудые үгэе. Хэр зэргэ энэ асуудалда таамнай харюу үгэжэ шадаха байнат, манай нютагаархид. 1916 ондо тэрэ сагта ямар хаан манай юундэ, нютагта байһан байгааб, тиигээд ямар зарлиг гаргаһан байгаа гээшэб? Тэрэ сагта 16 ондо Николай Второй гээд указ издал, тэрэ юу, принудительно мобилизационно гээд, тэрэ юунэй, арын ажалда, но ородоор хэлэбэл, тыл юумэндэ тэрэ ажаллуулха тиимэ указ создавался. Тиимэ юумэ гаргаһан байна, тиимэ юумэ гаргаһан байна гэжэ би бодожо байна. Зүб, зүб, тиимэ, тэрэтнай реквизиция гэнэ даа, тухай зарлиг гаргаһан байна. Фронтын газарнуудта бэхижүүлгэн ажал ябуулхын түлөө гэжэ. Зүб. За, удаадахи асуудалнай. Энэ зарлигын ёһоор, энэ мүнөө хэлсэһэн танай эдэнэй зарлигын ёһоор ямар хүнүүд энэ мобилизацида абтаха ёһотой байгааб? Тэрэ сагта 1885 он гээд, 1897 оноор абахада, тэрэнэй сагта 19 настай хүнөөс нэгэ 31 нас хүрэтэр тиимэ юундэ, албанда татагдадаг байгаа гэжэ бодоно. Аха, тиимэ болжо байна. 19 настайһаа 31 нас хүрэтэр настай болоно. Тиигээд мүнөө үедэ, тиигээд мүнөө сэрэгэй тусхай операци боложо байхадал баһал нэгэ тиимэ болжо байна гү даа, 18, 19-тэйгөөсэл баһал мобилизацида татагдана. Тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Тиимэ болжо байна. А тэрэ дээдэ шатын нас гэхэдээ мүнөө хэды 60 болотор татагдана, тиимэ гү? Но, тиимэ. Аха, тэрэ үедэ 31 болотор байһан байгаа байна. Аха, зай, удаадахи асуудалнай. Энэ мобилизаци, мобилизаци гэдэг мүнөө шэхэндэ бултаханда уже мэдэгдээтэй үгэ болоод байна. Тэрэ үедэ энэ Эрхүүгэй сэрэгэй округто манай буряадууд хэды хүн татагдаһан байгаа гээшэб? Эрхүүгэй тэрэ мобилизационно юундэ татагдахада, тэрэ үедэ 20 мянга үлүүтэй, 20800 хүн гэжэ тоо байһан байна. 20 мянга иимэ олон хүн татагдаһан байгаа манай. 21 мянга почти. Аха, манай буряадууд, аха, тэрэ. Буряадууд, аха, Иркутск. Эрхүүгэмнай тэндэ татагдаһан байна. Харин Үбэр Байгалай хизаарай округто манай буряадууд баһал мобилизацида татагдаа. Тэндэ хэды хүнүүд ороо гээшэб? Энэмнай удаадахи асуудал болжо байна. Тэндэ арбаад мянга. Арбаад мянга. Вот иигээд тоолоод үзэхэдэ, мүнөө хараад, Эрхүү можодо 20 гаран мянга, Үбэр Байгалай хизаарай 10 гаран мянга хүнүүд, тэгэхэдэ абтахадаа бараг 30, 40 мянган манай буряадууд оролсоһон байгаа юм, тиимэ гү? Бүхыдөө. Бүхыдөө. Тэгээд энэ мобилизацида ороходоор манай буряадууд энэ янза янзын хото городуудаар ябаа гү даа. Илангаяа энэ Архангельск хотодо эдэмнай баһал ажал хэхэ ябаһан байна. Ямар ажал хэһэн байгаа гээшэб? Тэндэ ажал хэхэдээ, харин тэрэ Архангельская область юумэндэ түмэр зама юумэ барижа, тиимэ ажал, ажал хэдэг байгаа. Тиимэ ажал хэдэг байгаа. Тиигээд модо юумэ, лесоруб гэхэ юм, ородоор һунагааша, тоже тиимэ хүндэ ажал хэдэг байгаа тэрэ. Тэрэ үедэ гэнэ санааб. Тиимэ, энэшни, юун, Сагаан далайн гэхэ юм даа. Белое море гээд. Аха. Тэндэ. Мүльсэн дээрэнь юм, түмэр харгы. Түмэр харгы засажа. Засажа, тиимэ ажал ябуулһан байгаа юм манайш буряадууд тэхэдээрээ. Тиигээд энэ мобилизацида ороһон буряадууднай үшөө ямар ажал баруун фронтдо? Үшөө ямар ажал, мобилизацида ороһон хүн гэдэг ехэ тэрэ окоп юумэ малтаха, тиимэ ажал, тэрэ военный тактикаар тиимэ ажал юумэ ехээр хүндэ, хүшэр ажал хэдэг байһан гэжэ. Тэрэ үеыншье тиигээд мүнөө гээд сасуулбал, баһал манай мүнөөшье тиимэ саг татагдаһан хүбүүд ороод, баһал тиимэ ажал ябуулна лэ даа, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Зэ. Тэрэ сагта, ну, удаашье асуудал минии болоно, тэрэ сагта, ну, мобилизацида ороһон манай буряадууд ямар байдалда ажаһуудаг байгааб? Ажаһуухадаа тэрэл баһа землянка гэдэг гү, али тэрэ товарно, ну, вагон, модон вагон, тиимэ нэгэ байдал, тиимэ һайн гэр юумэ гэжэ байгаагүй, тиимэ землянка юумэндэ, окоп юумэндэ, тиимэ байдалтай байгаад. Амархан бэшэ байгаа гэжэ. Амархан бэшэ байгаа, бэеын ехэ хүшэр. Антисанитария, конечно, хуу үбшэн зоболон гээшэ хуу байгаа даа, тэрэ хүндэ саг. Тиимэ, тиимэ, тиимэ. Зэ, тиигээд энэ Архангельск хото руугаа дахин бусая, энэ асуудал, үшөө хоёр асуудал үлдөө, но удаашье асуудал иимэ байна. Архангельск хотодо, тэндэ манай буряад эмчи ламанар баһал ябалсаһан байна. Энэ эмчи ламанарнай буряадуудта ямар туһа хүргэдэг байгаа гээшэб? Эмчи ламанар гэхэдэ ехэл тэрэ юумэ, эмчилхэ тэрэ юумэ, хүнэй бэеынь абарха, засалха гээд тиимэ ажал хэхэ, тиигээд саашань даа ном юумэ уншажа ламаха дээрээ баһал тэрэ хүнэй настроение, духовно, юу гэнэ, дух, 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 дух. Морально. Морально дух поддержали, тиимэ эмчи ламанууднай. Тиимэ даа, тиимэ, зүб хэлэжэ байна. Юуб гэхэдэ, тэрэнэй хүндэ хүшэр ажал хэдэг байгаа. Хүндэ, хүндэ ажал. Хоол юумэ муу байгаа гү даа, тэрэ байра байдалынь муу байха дээрээ. Бэеынь муужархада, эмчи ламанар ехэ туһа хүргэдэг байгаа юм. Зэ, энэ эгээ һүүлшымнай асуудал. Бүгэдэ буряадай бүлгэмэй дайнай үеын хэрэгтэ эмхидхэһэн ханжаб суглуулха мүнгэн ехэ, тиигээд, ну, ханжаб суглуулдаг байгаа гү даа. Тиимэ. Тэрэ ханжаб гэхэдээ мэдэнэ даа, мүнгэ суглуулха дээрээ нэгэтэ, ну, оруулха, хэрэглэхэ гэжэ. Тэрэнэй ямар хэрэгтэ оруулагдаһан байгаа гээшэб? Питертэ. Тэрэмнай тэрэ ханжа, тэрэ мүнгэ юумэ суглуулхадаа 150 мянга, 50 мянга суглуулһан байна гэжэ мэдэнэб, тиигээд тэрэ бэлэй юм. Юу, ямар талаар тэрэ мүнгэ хэрэглэгдэдэг байгаа юм тиигээд? Юун, тэрэ юун, эмнэлгэ, лазарет гэнэл даа, тиимэ саг, тиимэ юумэ байдал юумэндэ оруулха гэжэ, тэрэ сагта хүнэй хэбтэхэ койко-место гэхэ юм гү, тиимэ үсөөн, тиимэ юумэндэ оруулдаг байжа, тиимэ. Тиимэ юумэндэ хэрэглэдэг. Салин суглуулдаг, тиимэ юумэндэ хэрэглэдэг байгаа. Зэ. Лазарет гээд военный хэлэнэ. Тиимэ, тиимэ, зүб хэлэнэт. Аха, зэ, тиигээд манай Хяагта бүлгэмэй Иннокентий Бадмажапович, Василий Петрович, Владимир Викторович, энэ угтаһан асуудалнуудтамнай таамнай ехэл баһал гүнзэгыгөөр, дэлгэрэнгыгээр харюугынь үгэһэн байнат, ехэ һайнта даа. Ухаагаа бултадаа сугтаа радио манай шагнажа байһан соносогшод баһал гүйлгэһэн байгаа ёһотой танартаа суг. Тиигээд баяраа мэдүүлээ. Алишье тала, Хориин аймагай түлөөлэгшэд, Хяагтыншье аймагай түлөөлэгшэд ехэл бэрхэнүүд байна даа манай энэ урдаа хараха аха захатамнай. Зэ, энэ хоёрдохи шатамнай түгэсэбэ, гурбадахи шатадаа орохомнай гү? Ороё. Гурбадахи шатамнай энэ «Шэхэнэй шэмэг зугаанууд» гэжэ нэрэтэй. Шагайн тэмээн тала. Элинсэгэйнгээ нютагта заяан гэжэ магтуулһан ажалша бүхэриг тэмээндэ зорюулагдаһан тэмсээн. Нютаг оронойнгоо хүгжэлтын түүхэ, дүтынгөө зоной намтартай хэшээл һургаалые мартаха ёһогүйбди. Манай ороной баатарлиг түүхэдэ хатууһан лэ үенүүд дайралдаһан, мүнөөшье ушаржал байдаг. Мүнөө хүбүүдэйнгээ «Шэхэнэй шэмэг зугаанууд» гэһэн шатада бэлдэһэн хөөрөөнүүдые шагнахаар бэлэн болобобди. Нютаг бүхэндэ даруу, сэхэ зантай, бэрхэшээлһээ сухаригүй, хатуу булад зоригтой, бүхы арадай баатаршалгын таһаршагүй хуби боложо түүхэдэ үлэһэн зон олон даа. Тэдэнэйнгээ хэһэн хэрэг үльгэр жэшээ боломоор, ажамидаралынь һайн мэдэнэ гээшэ гүбди. Тиигээд энэ шатамнай хадаа нютагайнгаа баатарнууд тухай хөөрөө хэлэжэ болохо. Өөрынгөө нютагайнгаа гү даа, али түрэл, танай түрэлнүүдшье байха даа. Би Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнда оролсоһон, үгышье бол мүнөө сэрэгэй тусхай операцида оролсожо ябаһан баатар хүбүүд тухай эндэ хөөрэжэ болохо. Зэ, мүнөө энэ урагшатай шатые Хяагтын бүлгэм эхилхэдэ болохо. Зэ, Эсэгэ ороноо хамгаалгын хоёрдохи дайнда гэхэдэ, манай гүрэнһөө, манай Бурятиһаа гэхэдэ, ехэл олон хүн хабаадаһан байна ха юм даа. Тэрэ тоодо минии роднянууд, аха дүүнэрнүүд, нагасанар, хадам абамни тоже дайнда ябаһан байна. Бултадаа абамни тоже дайнда ябаа. Тиигээд хадам абамни Улаан Дабаевич Дампилов гээд байгаа. Дайнда ябаад, шархатаад, яагаад, гэмгүй амгалан мэндэ бусажа ерээд, һүүлдэнь дайнай һүүлээр ехэ һайнаар хүдэлөө, бригадир тракторной бригады юумээр олон жэл ажаллаа, орден Трудового Красного Знамени юумэтэй, орден Отечественной войны, орден юумэтэй, ехэ һайн хүн, ажалша хүн байгаа лэ даа. Нагасамни тоже Цыдыпов Базар Хандуевич гээд, Базарханда Намитович гээд байгаа. Тоже Курска дуга дээрэ тоже ехэ шархатаад, хүлэн доголон ерээ. Тоже лэ ехэ амжалтатай ажалда ВДНХ юумээр ябаһан, Москва юумээр ехэ путёвкоор ябаһан, яаһан, ехэл ажалша хүн байгаа лэ даа. Гүмпэлов Дашип Тапхаевич гээд байгаа, тоже дайнда ябаад, нэгэ хүлэгүй бусажа ерэһэн. Моресьев гээд нэрэтэй, нэзэлдэг юутэй, бригадир тракторной бригады ябаа, тоже орден юумэтэй, орден Трудового Красного Знамени. Тиимэ хүнүүд олон лэ даа манай нютагаар ехэ дайнда ябажа шалгарһан, яаһан, баатарлиг юумэ гаргаһан хүн олон. Мүнөө ходо би багшашье байхадаа, урок мужества юумэ гээд школоор, һургуулияар үнгэргэдэг байгаа юм даа. Хуу тэдэнийгээ дуудажа, асаржа, хөөрүүлхэ, шагнуулха, залуу үетэндэ ехэ тэндэ нүлөө үгэдэг яадаг байгаа лэ даа. Ну, тодхоно, богонихоноор хэлээ бол тиимэ байна лэ даа. Тиигээд дайнда ябаһан хүнүүд гээшэ мүнөө нэгэншье мүнөө үгы лэ даа. Тиигээд булта наһа бараа, тиигээд мүнөө только добрым словом вспоминать их. Тиигээд һайн һайхан үхибүүдынь, ажаһуугшанарынь мэдэжэ, яажа ябаг лэ даа, тиигээд. Иннокентий Бадмажапович, тиигээд танай гэр бүлэдэ, танай хүбүүнтнай сэрэгшэ хүн ха юм даа. Тиимэ. Өөрынгөө хүбүүн тухай хөөрэжэ, нэмэжэ үгэгты. Минии семья хэлэхэдэ, династия гэжэ болохол даа. Би өөрөө тоже капитан запаса, воинское звание капитан би. Хүбүүмни тоже офицер-пограничник, капитан званитай, мүнөөшье СВО-до ябажа байна. Чеченскэ хоёрдохи дайнда ябаад ерэһэн, ветеран боевых действий гэжэ званитай юутэй. Тэрэнэй хоёр хүбүүдүүдынь тоже военныйнууд, ехэ хүбүүнь Костя гээд, Ленинградская академия военно-морского флота дүүргээд, мүнөө Северный флот алба хэжэ байна, офицер-подводник, старший лейтенант, мастер спорта по борьбе самбо, двукратный чемпион Санкт-Петербурга, амжалтатай һайн алба хэжэ ябана. Мүнөө семьятай, юутэй, Видяево гээд закрытый город подводников, тэндэ семьятайгаа байдаг. Алба хэжэ байна. Тэрэнэй дүү хүбүүн Ким гээд бии. Баһал тэрэ Академия военно-морского флота гурбадахи курс түгэсэжэ байна. Мүнөө практикада, Северный флотто практика гаража байна, сара хагадаар тоже. Тоже военно-морской флотын офицер болохо юм. Тиихэдээ би өөрөө капитан, хүбүүмни капитан, внукамни старший лейтенант-подводник, үшөө хоёрдохи внукамни баһа военный боложо байна даа. Тиимэ юу байна лэ даа, бултадаа минии хүбүүд гэхэдэ, ашанар, зээнэр. Зэ, ехэ һайн даа, танай нэрэ хүбүүнтнай, аша зээнэртнай танайнгаа хамаатанай мүрөөр дагажа ябаһан байна гээшэ. Тиимэ. Зэ, баярлаа. Василий Петрович, танда үгэ. Но би хадаа Өөһэдынгөө энхэ тала тухай, өөһэдынгөө энэ дайнай үе тухай, өөр тухайгаа заахан хэлэхэдэ, би өөрөө хадаа тэрэ албанай һүүлээр ерээд, Кяхтынгаа отдел милицидэ 79 онһоо 22 он болотор Кяхтын, буряадаар хэлэбэл, сагдаа гэхэ юм гү, но отдел внутренних дел, тэндэ 22 жэл ажаллаад, мүнөө амаралтада гараад, мүнөө амаралтада байнаб. Минии амаралтада гарахада, саашань хэлэхэдэ, минии хүбүүн Баяр гэдэг нэрэтэй баһа ерээд, тэндэ тоже мүнөө үедэ уже 2 жэл пенсидэ байна. Майор званитай, тиигээд тоже следователем гээд, дежурный часть, начальник изолятор гээд, тоже мүнөө баһа амаралтада гараад, мүнөө ондоо баһа ажалда саашань служба безопасности гээд, таможня терминалда хүдэлнэ. Тэрэ минии тиигээд ехэ внукам боложо байна, би долоон внуктайб, тиигээд ехэнь баһа 2 жэлэй урда албанда татагдаад, Дальний Востокто, Комсомольск-на-Амуре служилжэ байна. Мүнөө энэ, мүнөөдэрэй үдэрөөр бодоходо, нэгэ 3 һараар Краснодар командировкондо ошоод, тэрэмнай мин контрактник военный хүн, тэндэ ажаллажа байна лэ даа. Би тиигээд өөр тухайгаа иигэжэ хэлээд, саашань хэлэхэдэ, энэ танай хэлэһэн асуудалда, тэрэ дайн, Великая Отечественная дайндамнай манай талаһаа, бүхы хүнэй талаһаа хамаатаһан хүн байна. Манай талаһаа гэхэдэ, минии нагаса, мамын аха Банеев Жадамба Бадмацыренович гээд танкист ябаһан хүн байна. Танкист ябаха дээрээ дайсалдахадаа ехэл бүри тэрэ айдастай, мүнөө вот тэрэ Курск дугаад болоһон газар тэндэ шархатаад, танк алдаад, дайнһаа амиды ерээ юм лэ даа. Вот мүнөө би энэ залуушуул баһал, ородоор хэлэбэл, в тех далёких местах, тэрэ баруун тээ холо сагта, мүнөө вот бодоходо ехэл гашуудалтай, мүнөө баһал тэрэ Курск дугаад манай энхэ талаһаа олон хүнүүд ехэ байна. Манай Кяхтын районһоо, махай Буряад Республикаһаа гээд, вот мүнөө баһал тэрэ үлдэһэн айдастай дайсад, немцүүдые мүнөө 7 һара соо тэндэ ороод байхань мүнөө шахажа гаргажа байна лэ даа. Би тиигээд ехэ тэдэнэй түлөө ехэ зальбаржа байдаг, бодожо байдаг, өөрынгөө хүбүүдэй нэрыешье бодоод, мүнөө ехэ бүхыл өөһэдынгөө манай Росси гүрэнэй сэрэгшэдые лэ бултанайнь түлөө зальбаржал, бүхы энэ боложо байһан специальная военная операция юм түргэн дүүржэл, бушуу түргэн илалта боложол, мүнөө энэ сагта 80, 25 жэл, 25-й годынь могой жэлэмнай ороод байна, 25, 2025 ономнай. Манай юрэнхылэгшэ Путин энэ 25 оной юугынь, День защитника Отечества гэжэ юу яагаад, нэрэ үгөөд, түрүүн багшанарай байгаа, мүнөө День защитника Отечества гэдэг действительно зүб тиимэ юу яагаад байна лэ даа. Тиигээд энэмнай мүнөө бушуу түргэн дүүржэ, манай нютагһаа олон хүнүүд наһа бараа. Минии тэрэ СВО-до участвовал, өөрөө баһа племянник, дүү хүнэйм хүбүүн Дима гээд тоже тэндэ 22 ондо самый эхин тоже ябаад, тоже наһа баряад, орден Мужества юумээр награждаться посмертно болоол даа. Тиигээд манай Энхэ талын нютаг, глава администрации гээд Гэрэлма Иннокентьевна, Лариса Бабзановна, таамнай баһа иигээд лэ хуу мүнөө 85, 80 жэлэйнгээ ойдо, 25 ондо ехэ бэлдэжэ эхилээд байна тэрэ мемориальная плита юумэ, мирное время гээд олон хүнүүд дайнһаа ерээд ябаһан хүнүүдэй нэрэ юумые оруулжа, бултыень Алтан үгэ шалгалта юумэ хэжэ оруулжа байна. Тэрэнээһээ гадна баһа СВО-до ябаад ерэһэн, наһа бараһан хүнүүдые баһа мартаннагүй, тэрээндэ мемориальная плита гээд хуу тэрэ мүнгэ юумэ, баһа мүнөөнэй сагта мүнгэ алтагүй юумэ болохогүй, суглуулжа, манай нютагаархид бултадаа тиимэ ехэ пенси абадаггүйшье хадаа бултадаа каждый һара оруулжа, тэрээнээ 80 жэлэйнгээ ойе угтахые ехэ бэлдэжэ байна. Би тэрээндэ тоже ехэ манай бултадаа туһалнабди, вот. Энхэ тала тухайгаа бодоходо иимэл байна лэ даа. Зүб, зүб хэлэнэт даа, Василий Петрович, нээрээшье манай энэ сэрэгэй тусхай операцида эхилхэдэ 2022 ондо Буряад уласаймнай, энэ манай Хяагтын аймагһаа илангаяа хүбүүдэмнай, залуушуул эгээ түрүүн энэ юундэ оролсоһон байна гээшэ. Тиигээд энэ тэдэнэй тоодо мүнөөнэй гурбадахи түлөөлэгшэмнай манай аймагай, микрофоноо тиишэнь дамжуулагты. Тэдэнэй тоодо мүнөө энэ Владимир Викторович Баянзаров гээшэ хүмнай баһал энэ сэрэгэй тусхай операцида оролсохоһоо гадна ондоо баһал энэ контртеррористическая операци энэ Северный Кавказе ябаһан хүн байна гээшэ. Зэ, танда үгэ үгэе. Зэ, урда үгэ хэлэел даа. Би хасагуудай, манай Ашабагуудай, хасагуудай родо һуулнам. Минии нагаса абам зааханһаа намайгаа дагуулжа ябаа юм. Дайнда ябаһан ветеран юм. Заахан үхибүү байхадаа намайгаа соргожо хэлэжэ ябаа юм энэ. Гүрэндэ ямаршье саг болохонь, нэгэ сагта эрэ хүн болохо байбашье даа, бү миин байгаарай гээ юм. Туһалаад ябаарай гүрэндөө гээ юм. Минии нэрэ үргэжэ ябаарай гэжэ хэлээ юм. Шамдаа хэлэһэн юумыем шагнаад яба гээ юм. Бишье тиигээд тэрэнэй нагаса абынгаа үгые шагнаал, мэдэжэ абаал, тиигээл сэрэг болоо хүн гүб даа, тиигээл юундэ, 95–2000 оноор тэрээгүүр хоёр контртеррористическая операци, командировка ябаа һэм бэ. Бүри тиижэ ябаа һэм даа, газар хараад үзээд, тиимэ юм ябаа һэм. Тоже добровольно ябаа һэм. Тиигээд тэндэ милици, 2005 ондо пенсидэ гараа һэм, тиигээд военный пенсионер гээд. Тиигээд энэ 2022 ондо энэ специальный военный операци захалхада, бишье тиигээд харжа ерээд лэ, военкомат ерээд хэлээб, намайе абаха гүт гэнэб. Би өөрөө бэеэрээ ерэхэ, намайе хүн яагаагүй, намайе абаха гүт гэнэ. Ямар военный специальность, бишье тиимэ хүн, хамаагүй, пистолетээр гүб гээ буудагшахо, буугаар буудашахо, хамаагүй. Намайе абаха гүт гэнэ, али үсэхэ гүт намайе гэнэ. Тиигээд, зэ, абахабди гээ. Бишье тиигээд тиижэ ошоо һэм даа. Тиигээд тэндэ ошоол, эндэһээнь 14, Улаан-Үдэһөө, 7 һарада, июль соо 14 хүнүүд ябаа һэмди. Тэндэһээнь бусахадаа, тэндэ гурбамнай үгыдэршөө, шархатаад үгыдэршөө. Ехэл тэндэ ошожо хараал даа, манай юундэ, юун гээшэ, дайн гээшэ муухай юм гээшэб даа. Бүхы, весь мир против нас, России гэжэ ехэ байгаа. Тиимэ байгаабди. Бидэ передний крайда байгаабди даа. Одоо ердөө бүри тиимэ дайн буугалаа даа гэжэ ябаха. Тиигээд всё равно тэрээндэ хэдышье ябаад ерэхэдээ өөрөө тиигээд шархатуулаад, госпиталяар намайе бусаагаа юм. Олон хүнүүд, олон хүнүүд шархатаа юм. Намдашье относительно повезло, өөрынгөө хүлэ гартайгаа ерээб. Тиигээд бэшэжэ, ондоо болохо. Тиигээд юу яагаад, и всё равно тэрээгүүршье ябахадаа бидэ зүрхэмнай всё равно хүйтэн болоогүй юм. Халуун зүрхэтэйгээр ерээб. Тиигээд мүнөө хуу залуу, как член, Улаан-Үдэдэ манай Бурятида организаци бии юм, Российский союз ветеранов Афганистана и участник специальной операции. Би тэндэ как активный член. Тиигээд бидэ, манай хүбүүд, ветеранууд бүхы юугээр по приглашениям манай Улаан-Үдээр гү, аймагаар гү, хүдөө аймагаар ошожо залуушуултай встречи проводим. Дайн буугалаа даа гэжэ, патриотическая тема хөөрэлдэхэбди, һайн юумэ һургахабди, һайн юумэ үгэ хэлэжэ ябахабди, дайн буугалаа даа гэжэ одоо. За. Тиимэл ябыт даа гэжэ, бү дайн буугалаа даа гэжэ лэ, тиимэ цельтэйл ябажа байнабди даа. Тиижэ, үдээд олон юумэ бүри гоёор юугээ хэлэхэб гэжэ. Зэ, сайн даа. Баярлалаа. Аха, сайн даа, хүндэтэ манай айлшаднай, мүнөөдэр гээд та бүхэнэй гэр бүлын баатар түрэлхид тухайтнай танилсаба гээшэт. Хүн бүхэндэл энэ Эсэгэ ороноо хамгаалхын дайншье, энэ сэрэгэй тусхай операцишье болбол, ямаршье айлай дайра, ямаршье айлай түлөөлэгшэд энэ тэмсээндэ оролсоһон байна гээшэ, энэ илалта наашань бидэндэ шэрээлсэһэн хүнүүд бии гүб даа. Сайн даа, манай «Хяагта» бүлгэмэйхид, мүнөө Хориин аймаг. Мүнөө хадаа энэ Шэхэнэй шэмэг зугаанууд, эндэ энэ Эсэгын дайнай баатарнууд, нютагайнь хүнүүд тухайгаа гү даа, али сэрэг дайнда аршалха бурхад, сахюусад тухай хөөрэжэ шадаха байнат. Ямар хөөрөө манда хөөрэжэ үгэхэбта? Ну, ехэ дайнда ябаһан минии эжымни, ахань бүхы 41 онһоо 45 он болотор ябаһан байнал даа. Гэртээ бусаад, олон жэл хүдэлөөд, һүүлдэнь, хэды он болоо, байза. 60-аад оноор гээшэ гү даа. Тэрэ шархатаһан, яаһан, тэрээнһээ боложо наһан болоо һэн даа. Тиихэдэнь минии нүхэрэймни аханиинь аяар 41-һээ 45-да тоже ябаһан аад лэ, январиин удхаар 45 оной, юундэ, Чехословакида алуулһан байна лэ даа. Тиихэдэнь нагасаниинь тоже бэе бэеынгээ хажуудахана всего 30 модо тоже тэндэ Чехословакида үлэшэһэн байна. А тэрэ аха тухай хөөрэхэ болоо һаа, тэрэмнай 22 оной залуухан, совсем хүбүүн, вот 23-тай болоод байгаа лэ даа. Тиихэдээ вот 23-тай болоод байхада одоол оло гэгшэн орден, медаль юумэтэй майор болонхой, командир батальона парашютно-десантный. Мүнөө үедэ тоолохо болоо һаа, 23-таймнай училищиин һүүлдэ 23-тай старший лейтенант лэ болоод ябана гүбди даа. Вот тэрэ хүн 23 болоогүй, ещё хүрөөгүй байһан аад лэ, уже майор болоод ябажа байһан. Тиимэ, тиимэ бэрхэ хүбүүд лэ тэндэ дайнда үлэһэн байна лэ даа. Гэртээ бусаа һаа, ямар туһатай хүн байһан байгаа гээшэб даа. Но тиихэдэнь мүнөө сагта тоже одоол бүхы хүнүүднай хуу дайруулаа юм шал даа. Манай буряад нютагайхиднай. Тэрэ СВО-до олон залуу хүбүүднай ябажал байна гээшэл даа. Но элдэбын заримдаа гашуудхар юумэнүүд дуулдадаг. Ну, элдэбын юумэ болоо юм ааб даа. Тиигээд лэ юун гэжэ хэлэхэ гээшэб даа. Тиимэ юумэ түргэхэнь лэ, вот манай Хяагта нютагаархид лэ хэлэжэ байна гүб даа. Тиимэ юумэ түргэн лэ болгоод лэ, тэрэ СВО гээшэмнай дүүрэһэн шүүжэ байна гээшэл даа мүнөө гэхэдэ гү. Но одоол тэрэ дуунда дуулдаг «Со слезами на глазах» гэжэ байгаад лэ. Но тэрэнээ түргэн дүүргэхэ хэрэгтэй лэ даа гэжэ һанаам бии лэ даа, тиимэ. Тиигээд мүнөө тэрэ Хориин һургуулида 100 жэл боложо байна. Тиигээд шэнэ һургуули баряатай, тэндэмнай мүнөө как раз бүхы манай нютагаархид мүнгэ алта тэрээр суглуулжа, манай тэрэ ехэ дайнда ябаһан Герой Советского Союза Дарма Жанаевич Жанаев гээд бии юм. Тэрээндэ ехэ, тэрэ һургуулиингаа урда ехэ памятник бариха гэжэ мүнөө хуу мүнгэ таталган боложо байна лэ даа. Тиимэ юумэ хөөрэхэ байнаб. Һайн даа, Баатар Чимитович, ехэ һонирхолтой байгаа. Цырен-Даши Цыренович, манда хөөрэжэ үгыт һонин ушараа. Минии хоёр баабайм дайнда ябаһан. Нэгэ баабайм Зүүн дайнда байһан. Нүгөөдэ баабаймни Баруун дайнда, Чехословаки болотор хүрэжэ ошоһон. Орден, медальтайнууд. Элүүр энхэ хуу бусааһан. Иигээд өөрөө юундэ ябаад ерээ һэм. Юун гэдэг, тусхай операцида ябажа ерээд. Но хэлэхэдээ, хүбүүд хуу элүүр энхэ бусажа, тусхай операциһаа бусажа ерэхэдэнь болтогой гэхэ бэшэ юм. Тиимэл даа. Мүнөөнэй сагта гансаа бурхандаа мүргөөд лэ, һайса хии хиидхэжэ, хии морёо хиидхэжэ, дасан юумэндээ мүргэжэ, манай сэрэгшэдтэ һайса мүргэжэ, хуу амиды мэндэ гэртээ бусахын түлөө. Тиимэ. Зальбаржал байдаг лэ даа. Тиимэ. Зэ, мүнөө, хүндэтэ манай айлшад, хүндэтэ манай радио соносогшод, нэгэ хүгжэмтэ забсар хэе. Мүнөөнэй забсарта бидэн алдар суутай «Бултамуур дасан» гэһэн шэб шэнэ дуу шагнахат. Энэ дуу хадаа Энгельсина Гармаева үгыень бэшэһэн байна. Манай мэдээжэ хүгжэмшэн Пурбо Дамиранов аялгань зохёоһон байна. Энэ дуу хадаа Буряадай дуури бүжэгэй театрай гол дуушад дууладаг. Хэд бэ гэхэдэ, Дамба Занданов, Чингис Иванов болон Бадма Цыденов гурбан. Шагная. Дүрбэн бэрхэ. Буряад заншал, соёл уралиг, табан хушуу мал. Шагын үхэр тала. Үрэмэ тоһо үршөөдэг үнеэтэ айл үлдэхэгүй гэһэн үхэр талын урилдаан. Хүндэтэ манай радио соносогшод, 90.8 долгин дээрэ заншалта болоһон «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай үргэлжэлсөөр. Мүнөө нааданда Хяагтын аймагай болон Хориин аймагай түлөөлэгшэд оролсоно гэжэ тандаа би дахин хэлэхэ байнаб. Мүнөө бидэ хадаа нааданайнгаа тэг дунда ябана гээшэбди, гурбан шатамнай үнгэрбэ. Энэ забсарта гарахадаа бидэ энэ хасаг Бултамур дасанай тухай ехэ һайхан дуу шагнаба гээшэбди. Энэмнай зорюута табигдаһан байна. Юуб гэхэдэ, хубисхалай урда тээ Сэлэнгын буряадай хасаг сэрэгтэ алба хэдэг байһан ушар ерээдүйдэ ехэ нүлөө үзүүлһэн байна. Энэ дуу хадаа Сэлэнгын буряадуудай, энэ Хяагтын, Сэлэнгын, Зэдын аймагай гурбан хүбүүд иимэ һайхан дуу дуулаһан байна. Зэ, удаадахи шатада табяа орохомнай гү? Орое. Удаадахи шатамнай гэхэдэ, эрилтэдэнь танайгаа танилсуулая, хүндэтэ манай түлөөлэгшэд. «Ухаамайша эрэ хүн» гэһэн шатада сэрэгэй алба гарахын урда бэе тамирай эрдэм мэдэсын талаар бэлэсхэл ехэтыш. Бэлэдхэлэй сулагша хүбүүд албанай һүүлдэ өөһэдтөө ямар нэгэ сэнтэй һургаал, дүй дүршэл абажа ерэдэг бэ. Мүнөө үедэ албанда мордоходоо байһан хүбүүдтээ, дүүнэртээ юу харуулжа, захижа, заажа үгэхэ шадалтай гээшэт? Энэ 20-ёод наһандаа сэрэгэй алба гарахадаа ябаһан, хүгжөөһэн шадабаритнай саашанхи замдатнай яажа нүлөөлһэн бэ гэһэн баһал энэ асуудалда харюу үгэхэ таамнай аргатай болоно гээшэт. Энэ албанда ябахадаа таамнай ямар һургаал, ямар мэдэсэ мэдээд ерэһэн байна гээшэт, тэрэтнай энэ саашанхи наһандатнай, ажабайдалдатнай ямар ехэ нүлөө үзүүлээб гэһэн нэгэ тиимэ даабари болоно. Зүб хэлэнэ гээшэ гү би? Зүб хэлэнэт. Тэрээхэнээр хэлэхэдэ гү даа, жэшээлхэдэ. Минии ахаймни тэрэ албанда ябаад ерээд, тэрэ минии наһатай хүбүүдые тэрэ яажа байгаа, бэеэ һоригты гэжэ харадаг байгаа. Тэрэ албанда ябаад, энэ ахаймни бэеэ һоридог байгаа ха юм даа. Тиихэдэнь тэрэ албанһаа ерэхэдээ тии, тэрэ жаахан хүбүүдые, зэ, бэеэ һоригты гээд лэ, бэеэ һориулдаг байһан байгаа энэ хүбүүдтэ. Бэеэ һорихо гэхэдэ хяагтанхид ойлгоно? Ойлгоно. Ойлгоно, ойлгоо, та юун тухай хэлээб гээшэ, а? Ойлгоно. Аха, зэ. Зэ, ойлгобол, тогда энэ шатамнай хэн, ямар аймаг эхилхэ болоноб даа? Хориин аймагнай. Хориин аймагай түлөөлэгшэд эхилхэдэ болохо. Зэ, аха захатанаа эхилхэмнай гү? Энэ алба хэжэ ерэхэдээ, юу мэдээд ерэһэн байнабта? Тэрэ нютагаа бусахадаа, тэрэ һайнаар буугаар буудаха шадаха болоод, тэрэ агнуурида ябадаг болоо гүт, али тиимэрхүү юм гү? Үгы даа, агнуурида ехээр ябадаггүй. Но буугаар, элдэбын буугаар буудажа, одоо садатараа буудаг юм даа. Совет гүрэндэ мэдэхэгүй. Аха, эндэтнай юу гэхэдэ, ямар нэгэ сэнтэй һургаал, дүй дүршэл тэндээ та абаад ерээбта гэһэн. Тиимэ, ну, даабари гээшэ хэлэе даа, тиимэ шата болоно. Тиигээд энэ дүй дүршэлөө энэ мүнөө ерээдүй сагтань залуу хүбүүдтэ таамнай дамжуулха аргатай гүт гэжэ. Ямар дүй дүршэлөөр гэжэ? Ну, юун гэжэ хэлэхэ юм, тэрэ уже олон, олон жэл үнгэрөө юм ааб даа, тэрэнһээ, албанһаа бусаһаар. Мүнөө тэрэ үедэ тиитэрээ болоо залуушуулда юун гэжэ хэлэхэ байгаа юм даа. Ну, жаахан спорт иимээр заниматься болохо, яаха, шанга бэетэй байха, гэнтэ хэрэг гарашоо һаань элдэбын, гүрэеэ, өөрыешье защищать надо гэжэ хэлэхэ юм гү даа. Но таамнай тиигээд тэрэ албанда ябахадаа ямар ехэ нэгэ юумэндэ һураад ерэһэн байна гүт, али үгы гүт? Но юун гэхэ юм даа, тээ, һурахадаа 2 жэл соо олон юумэндэ һураа юм ааб даа, тээ, но. Тиигээд лэ залуушуулда юун гэжэ хэлэхэбши даа, тээ. Армида ошоходоо хотя бы нэгэ тэрэ турникта бэеэ татажа шадаад ошыт даа гэхэ юм гү даа. Заримашуул харахада, мүнөө үеын залуушуул оройдоо нээрээ юун гээшэб. Бүхэли үдэр энэ телефон баряад лэ. Газаа досоо вообще үлдэжэ гаргахаар бэшэ. Манай үедэ газааһаа гэртэ тоже оруулжа ядадаг байгаал даа, манай гэртэхимнай. Тиихэдэнь мүнөө, ну, тиимэ саг болоо юм гү даа гэхэ юм. Век информационных технологий гэжэ нэрэтэй юм лэ даа. Тиимэ. Иигэжэ хуу поколение гээшэмнай хуу ондоо болжол байна гэнэ лэ даа. Ну. Зэ, ха. Зэ, ха, тээ саашань. Залуушуулда хэлэхэдэ, бэеэ һорёод, шанга ябаха. Физически, ородоор хэлэхэ, физически подготовленно. Бэшэ хэрэгээ саг соогоо хээд, командир юумэ шагнаад ябахань зориноб. Тоонто нютагаа тэрэ хамгаалжа, тиигээд ябаха хэрэгтэй тэрэ досоохи тэрэ зүрхэндөө. Зэ, Баатар Чимитович, Цырен Шойцыренович хоёр тиигээд лэ эгээл түрүүн мүнөөнэйнгөө үеын залуушуулда бэеэл сайнаар шангахан абаад, турникта бэеэ сайнаар үргэжэ шадаха гэжэл юугээ хэлэхэ байна, тиимэ гү? Зэ, тиимэ, тиимэ, өөрынгөө иимэ сургаал, захяа хэлэбэ гээшэ. Зэ, Хяагтын аймагай бүлгэмэйхид, Иннокентий Бадмажапович, танаас эхилэе. Та албанда ябахадаа 2 жэл ябаад ерэһэн байна гээшэт. Ямар сургаал тэндэ өөртөө шэнгээгээд ерээ гээшэт бэедээ? Зэ, тэдэнэй сургаалаа хайшан гээд энэ залуушуулда үгэжэ шадахаар байнат? Зэ, бишни хэлэхэ хадаа, школ һурахынгаа эхилээд лэ спортоор ходо заниматься болодог байгаа юм даа. Өөрөө. Албанда ябахадаа 2-3 жэл соо ходо спортоор заниматься болодог байгаа. Бүхы видээр, барилдааһаа эхилээд лэ лёгкая атлетика, футбол, волейбол, баскетбол хуу. Тиигээд албанда ябахадаа, Украинада байхадаа нэгэ һонин ушар болоһон байна. Командир эскадрильимнай хэлээ: в честь 23 февраля первенство эскадрильи по поднятию гири гэжэ. 24 килограмм гири хэн первое место абанаб, отпуск гэжэ. Тиигээл тэндэшье весовой категори үгы юм даа. 70 килограммтай, 100 килограммтай, 80 килограммтай булта адли. Тиигээд лэ тэрэ соревнованида участие принималаад лэ, би тэрэ олон хохол хүбүүдүүдэй бултыень диилээб, первое место абааб гирээр. 24 килограммшье где-то 40 гаран үргэбэ байха даа, юу. Не поверили. Энэ заабол, там штангисты есть, всякие есть, мундан хүбүүд. Но тиигээд раз результат есть, намда отпуск үгөө. Гэртээ ерээд лэ отпуск, но военкомат ерэхэдэмни военный старший лейтенант Тулоханов гээд сидит. Ой, баярлаа, откуда, брат, ты приехал, лётчик? Я говорю, Украинаһаа ерээб. Тэрэ буряад хүн, аха. Тиигээд тэрэ хэлэнэ: шамда 10 сутки ещё дополнительно отпуск даю гэжэ. Би гэртээ сар байгаад ябааб. Тиигээд тэрэнэйгээ һүүлээр, албанайгаа һүүлээр Бурятский пединститут спортфак дүүргээб. Тиигээд минии хүбүүд, үхибүүд, внукнуудынь булта мүнөө спортоор заниматься болодог. Хүбүүмни пограничник, тэрэ Чеченская войнада ябаа, мүнөө СВО-до ябажа байна. Двукратный чемпион Забайкальского пограничного военного округа по самбо, кандидат в мастера. Хүбүүниинь мастер спорта болоод ябана. Мүнөө гурбадахинь тоже спортом занимается. Тиигээд тэрэнэйгээ һүүлээр бишни после института өөрынгөө Хяагтын районой гурба-дүрбэн һургуулида военругаар хүдэлөөб, физругаар хүдэлөөб. Ходо военное делотой связанных юм даа. Буудха, яаха, гүйхэ, кросс, спортивное ориентирование хуу проводилдэг байгаа юм даа. Так что бүхы насамни со спортом связан. Мүнөөшье хадаа спартакиада пенсионеров гээд болоно юм даа. Бишни мүнөөшье Хяагтада ходо выступалдагб. Теннис наадахаб, волейбол наадахаб, бүхы юумээр лэ, шадахынгаа зэргээр лэ спортоор мүнөө болотор скандинавская ходьбагаар ябадагби. Үдэр болгон 7, 8, 10 километр ябадагби. Так что тиигээд спорт — это жизнь моя гэхэ юм гү даа. Вот тэдэ харыт даа, Иннокентий Бадмажапович, тэрэ ехэ тэрэ илалта туйлаад, тэндэ боксоор таамнай хохолондо унагаагаа гэнэ бултыень, тиигээд гэртээ отпуск абаад ерэһэн байна гээшэт. Тиигээд энэ хөөрөөн дээрэһээтнай ямар дүн гаргахаар бэ? Ямар итог? Ну, тиигээд хүн юумэ абаха гэбэл, Зорилго табяаханай? Залуушуул архи тамхи уунагүй гээд лэ, спортоор занимать болохонь ехэл бэедэ юу ха юм даа, полезно ха юм даа, есть чем заняться, аха, бэеэ ходо формодо баряад ябаха хэрэгтэй. Залуушуул заримань янзын хүн ябанал даа. Заримань залуугаараа архи уугаад үгы, заримань түрүүн юумэндэ ороно даа. Тиигээд спортоор заниматься болоһон хүн гээшэ ехэл зүб харгыгаар ябанал даа. Тиигэжэ думна. Спортоор заниматься болохо хэрэгтэй ха юм даа. Ганса хүбүүдшье баһа, басагадшье хадамнай адли спортоор ходол юу, тиигээд даже жизнь намного интереснее, интереснее. Спорт заниматься болохо, бэеэ баряад ябаха надо даа, тиигээд. Тиимэ даа, бэеэ шангахан баряад, бэеэ шангахан баряад. Газар харахатай, тиимэ шүү, тэрэнээс гадна. Тэрэнээс гадна юу гээшэнь олон ехэ тэмсээнүүд, соревновани болоно даа, зарубежье юумээр ходо. Ходо. Зэ, һайн даа, Бадмажапович. Зэ, Василий Петрович, таамнай ямар һургаал албанда ябахадаа бэедээ баһа абаад ерэһэн байна гээшэт? Албанда ябахадаа харин, түрүүн эхилхэдээ хэлээ һэм, бидэнээ подготовили, тэрэ шофёрой үмэнэлгэн дүүсхэжэ, ДОСААФ дүүргээд, тэрэнээ дүүргээд, шофёроо дүүргээд, права юумэтэй болоод ябахадаа, албанда сразу ябаад, нэгэшье колхоз, совхоздо ажаллаад, тэрэ жолоошоной опыт юумэ үгы. Тиигээд лэ ябаад лэ, албанда ошоод, тэрэ первоначальная подготовка юумэ боложо, занятие юумэ. Тиигээд как на водителя обучали, тиигээд тэрэ должность юумэшье би механик-водитель, старший механик-водитель гээд, тэндэ экипаж соо гурбан машина байгаа. Тэрэ гурбан машина тоже всегда исправно байха тухай. Тиигээд ябахадаа ЗИЛ гэжэ машина байдаг, будкатай, аппаратно, юун гэжэ, антенно-силовой гээд. Тиигээд албамнай харин ехэл тэрэ опыт, профессиональный водитель юумэ боложо, тэрэ уже 2 жэл ябахадаа гэмгүй юумэ һайн һураад ерээд, уже тэрэ ямар поломка, моломка даже ремонтировать, слесарь юумэ. Гэртээ тэрэшни хуу бүхы наһанда хэрэгтэйл даа, бүхы хүндэ, жолоо барижа ябаһан хүн. Нэгэ мелочность, если ты не профессионал, юумэ мэдэхэгүй бол, тиигээд үбэлэй сагта хаанашье тогтообол, 5 минутын сагта янзалаад ябаха юм. Тэрэнээ мэдэхэгүй байгаа бол, тэрэшни тоже лэ ехэ муу шүү дээ. Тиигээд армимнай ехэл хүниие мужает гэхэ юм, нэгэ взрослеет, тиимэ болоод ерээл даа. Тиигээд тэндэ армида ябаагүй хүнүүдтэ хэлэхэдэ ехэ нэгэ заа хэлэхэдэ второй сорт шэнги гэжэ һанаад, тиигээд би тиимэ, но хүнүүдые хэлэхэдэ, тэндэшье хуу в то время армида ябахагүй гэжэ хүн ехэ отказаться болодоггүй байгаа. Армида ябаад ерэхэдэ ехэ дуратай, басагадшье дуратай, баһа армиһаа ерэхэдэ хүлеэжэ, яажа иигээд һонирхожо байдаг лэ даа. Би нэгэ юумэ һонин юумэ хэлэхэ, пока мартахаһаа урда. Аха, зэ. Тэрэ манай үедэ алба хээгүй хүбүүдтэй басагадууд танцада гарадаггүй байгаа юм. Аха, баһа. Вот как ценили. Алба хэһэн хүбүүд гээшэ ехэ дабажа ерэһэн, юумэ хараһан, үзэһэн. Вот даже алба хээгүй хүбүүдые мужигууд за мужиков не считали. Танцада гарадаггүй байгаа юм. Тиимэ байгаа байна. Тиимэ саг байгаа юм. 60-аад оноор. Тиимэ уже тиигээд. Аха, тиигээд. Саашань нэгэ заа хэлэхэдэ баһа, танай асуудалда тэрэ залуушуулдаа мүнөөнэй сагта поколениедэ юу хэлэжэ болохо байгааб гэжэ. Минии урда хэлэһэн хүнүүд тон зүб бүхыл юм, тэрэ физически подготовленно байха ёһотой. Действительно, элементарно даже 3 километр, 5 километр иигээд гүйгөөд ерэхэ, залуу хүн шадалтай байха надо. Вот мүнөөнэй сагта энэ манай залуушуул вот настоящий СВО, тэрэ дайн шэнги юм, вот тэрээндэ тиимэ бэшэ бол, ехэ снаряжени юумэтэй ябажа шадахагүй бол, это уже ехэл муу лэ даа, тиигээд. Ну, хүндэ байха лэ даа, хүндэ байха уже. Тиигээд тиимэ невынослив хүндэшни һанаа залуушуулда хэлэжэ ябаад, тебе албанда хүндэ байха шамда. Бү залхуур тэрэ. Я тоже 15-6 шинель юумэтэйгээ турник дээрэ спокойно подтягивался, тиигээд. Мүнөө зүрхэндөө операци юумэ хээлгээд, ну, уже года уже 70 хүрэхэ, 68 хүрэхэ. Ну, залуушуул действительно, мүнөө минии урда хэлэһэн хүнүүд телефон юумэнһээ салгагүй гэжэ хэлэнэ, но время какое-то другое стало. Действительно, даже деревня түлеэрэл, ну, вынослив физически байгаа бол, саашаа албанда ябахада хүнгэн байха гэжэ хэлэхэдэ, залуушуул ойлгоод, ойлгоһон, спортоор заниматься болоно, гүйнэ, харайна, вот, тиигээд. Мүнөө алба хэхэдээ всего нэгэ жэл ябана, нэгэ жэлэмнай ямар срок гээшэб даа. Нюдэ сабшаха хоорондо жэлынь үнгэршэдэг. Тиигээд саашаа заримынь тиимэ ойлгожо успелгүй. Тиигээд мүнөөнэй сагта хэлэхэдэ, альбомнай нэгэ сэсэрлиг шэнги болошоод байна, детский сад. Зэ. Нэгэ заа ондоо саг болоод байна, тиимэ. Зэ, зэ, Василий Петрович, ойлгоо, таамнай тэрэ албанда ябахадаа, иигээд жолоошын мэргэжэлтэй болоод, тиимэ ехэ дүй дүршэлтэй ерэһэн байнат. 22 жэл соо таамнай нэгэ цагдаагай ажалда ябахадаа, машинаар ябахадаа, унаагаар, тэрэтнай ехэл танда туһа хүргэһэн байна, тиимэ гү? Тиимэ, аха. Зэ, Владимир Викторович, танай, таамнай ямар дүй дүршэлөөрөө хубаалсалдаха? Зэ, за, хадаа зэ, Нагасавов хэлээ. Гоо, нэгэ сагта эрэ хүн болохо гээшэ даа. Манай хасагуудтай адли сэрэг болохо гүш гэжэ, болохоб гэжэ хэлээ һэм. Нагасавда тиимэ үгэ табяа һэм. Тиигээд өөрынгөө наһаа сэрэг боложо ябаа һэм. Тиигээд эндэ албанда ябахада, хаанашье ябахада, в первую очередь, ородоор хэлэхэдэ, самодисциплина. Би же расхлябанность не люблю, нэгэ подтянуто. Мүнөөшье болотор үглөөгүүр гэртээ Ивалгын аймаг турник таһалдагша хүн. Тиимэ юм. Тиигээд гурбан ашанартай хүн ба. Оргожол байна даа, эгээ ехэ ашанарынь 17 хүрөө. Тэрэнийгээ соргооб, турник таһалдажа. Тиижэ яаха юм. Тиигээд энэ юм, тэрэ ашанартаа хэлэгшэл, эрэ хүншни хүсэтэй байха ёстой. Ямаршье саг байдаг юм. Эрэ хүншни ямаршье юумэндэ дайралдадаг юм. Үдэрэй гайда, үдэрэй һайнда дайралдадаг юм. Хүсэтэй бай. Тиигээшье өөрыгөө өөртөө тусалжа шадахаш, ондоо хүндэ тусалжа шадахаш. Защитить, то есть, сможешь гэжэ. Эрэ хүндэ. Но өөрынгөө хүсыгээ ямаршье хүсэтэй болоо һаань, только на благо себе, юундэ, людей и своей родины. Манай гүрэндэ ямаршье хатуу саг болоо хадаа, мүнөөнэй боложо байһан манай СВО шэнги. Минии тала руу бү байгаарайгты гэнэ. Гүрэндээ тусалаад ябаарайгты гэхэ юм. Энэ манай родын хасагууд родоо үргэжэ ябаарайгты гэ. Абажынгаа нэрэ нэрэ үрлүүлжэ ябагты. Поэтому бэеэ бэлдэжэ ябагты гэхэ юм. Тиигээд юундэ, саяхан нютагай 17-тай үнүүхэн мүнөө нэгэ колледж һурадаг юм. Тэндэ хоёр семестр армрестлингээр абашаа юм. Ехэл гайхаа би тэрээндэ. Ямар гээшэб даа, 17-тай хүбүүн. Тиигээд хамаг үхибүүдтэй хоёр хүбүүн кандидат мастера юм. Нэгэнь 17-тай КМС по вольной борьбе. Хоёрдохинь 19-тэйдээ Иркутск школдо тэндэ һураа, тоже КМС болоо юм. По греко-римской борьбе. Тиигээд тэдэндээ нэгэ һайн юм, нэгэ спортдо һургаа. Бидэншни, манай поколение оргоо гээд газаа наһадаг байгаа гү гэдэг, турник юумэндэ. Би тэрээниие хуу өөрынгөө мэдэхые би, намайе хүн ахатан юу гэжэ һургуулаа, би өөрынгөө хүүхэдтэ, аша зээнэртээ юу, тиишэнь ябуулжа байнаб юм. Тиимэл ябагты гэжэ. Тиигээд мүнөө бүхы залуушуул поколениедэл бэеэл бэлэсэгты, хүсэтэй байха ёстой. Хүндэ дуратай байхада, туһа нэмэритэй ябагты гэжэ ердэ. Зүрхэн дээрээ хара юм бү баряад ябагты гэдэг. Үлөө. Дарагдашоод байһан хүнүүдые бү дараад үргөөд ябаарайгты гэжэ. Ябаһан газартаа халуун зүрхэтэй, толгойдоо бурхантайл ябагты гэжэ. Тиигээл танда хүн дээрэтнай хүн үргэжэ ябаха гэжэ. Һайн юумэндэ һургажа ябадаг юм даа. Зэ, ехэ һайн даа. Зэ, тиигээд мүнөө «Дүрбэн бэрхэдэ» наадандамнай оролсожо байһан манай аха захатан, сэрэгшэд энэ шатадаа ехэ һонин һургаалнуудаараа, заабаринуудаараа бидэндээ хубаалсалдаба гээшэ. Тиигээд мүнөө шагнажа байһан залуушуул өөртөө энэ хэлэһэн үгэнүүдынь шэнгээхэ байбал даа гэжэ бидэн найданабди. Тиигээд энэ удаадахи шатамнай дүүрэбэ, табадахи шатадаа орохомнай. «Дүрбэн бэрхэ». Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Табадахи шатамнай үе үеын сэрэгшэдэй урилдаа наадан болоно. Нэгэ үедэ сэрэгэй алба гараһан хоёр бүлэгэй хүбүүд үнгэрһэн сагаа һанан, сэрэгшын байдалһаа нэгэ ушар хөөрэжэ үгэхэ. Тэрэ зүрилдөөтэ ушараартнай бэшэ хүбүүд хөөрэлдэхэ, һанамжануудаараа хубаалдаха, сэрэгэй албанда болоһон хубилалта нэмэлтын жэшээ баримтануудые нэрлэхэ зэргэтэй. Эндэ хадаа нэгэ сэрэгэй албанда ябахадатнай, тэрэ ушараа хөөрэжэ үгэхэдэтнай, тэрэниие бидэ бодолгото болохобди гэжэ. Зүб ойлгоноб гү? Зүб, зүб, нэгэ урилдаанта нэгэ хүхюутэйшье, нэгэ дорюун энеэдэтэйшье байхадашье болохо. Таанар янза янзын үеын сэрэгдэ албанда ябаһан хүнүүд байна гээшэт. Тиигээд энэ сэрэгэй албанда ябахада нэгэ элдэб ситуаци гэжэ хэлээл даа. Элдэб асуудалнууд байһан байгаа. Тиигээд хүн бүхэн нэгэ һонин һонин ушартаа хубаалсахадаа, тэрэнийгээ тиигээд бидэн бултан юу яагаа. Ну, шиидхэхэбди гэжэ хэлээл даа, тиимэ гү? Шиидхэхэбди. Нэгэ дабаримнай ойлгостойгоор хэлээ гү, али үгы гү? Ойлгоогүй бол дахин асуухада болохо. А? Энэ танай ушар гэжэ хэлээ, ушар гэжэ хэлэнэ, энэ хөөрөөнтнай нэгэ, хөөрөөнтнай удаа дүнгүүдээр нэгэ зүбшөөл гаргаха ёһотойт. Ойлгоно, ха? Зай. В общем, нэгэ интересный эпизод хөөрэхэ юм гү? Тиимэ, эпизод, тиимэ, эпизод. Эпизод, да. Ну, например, как дедовщина гэжэ хэлэнэ, урданда тиимэ байгаа гү даа, тиимэ дедовщина. Тэрэнээс гадна ямаршье юумэ хэлэхээр, албанай талаар. Хэн эхилхэ юм? Владимир Викторович, эхилхэтнай гү? Тиимэ байгаал даа, советскэ арми гүрэндэ, совет гүрэлдэшье. Тэндэшье поколение поколениеэр байгаа юм даа. Курс молодого бойца гэдэг сар үнгэрдэг байгаабди даа. Тэрээ дүүргэһэн хойно тэндэ уже хагас жэлээс, жэл гү, жэлээс үли болодог старослужащий даа. Юрын дээрэ ремень бляхаар хойноһоонь нэгэ сохёод абадаг байгаа хүгэхэнөөр. Да, чисто символически байгаа юм тэрэ. Ну, же один из этих неписаных законов армии гэжэ байгаа юм. Тут обиды никакой не было. Бидэн тоже так же самое же, как крестили их, тиимэ байгаа юм. Саашаа дамжуулаад тиигээд гү? Тиимэ, вот тиимэ байгаа юм, ага. Ингээд крещение проходили, вот, да, ага, новобранцы, как, да? Приняли солдаты, считается, тиимэ юм, вот. Один из нас стал гэдэг юм. А, зай. Хори бүлгэмэйхид, танда ямар, танай нэгэ юм, ситуаци? Юм, нэгэ ситуаци болоходо, командирнай. Ну, хэлэхэдэ, для солдата плац — это святое же. Тэгээд хуу стройгоороо байжа тэрэнэй. Ехэ шалгалта дээрэһээ ерэһэн байгаа. Тэгээд байжа тэрэнэй. Перекур на месте гэхэдэнь, хуу залд гээд, хуу байнабди. Хайшан гэхэмнай гээшэ, татахамнай гээшэ, тамхи үгы гээшэ гү гээд. Перекур гэжэ дахинаа үхирбэ даа. Тиихэдэнь тээ тамхи татаад, ой, яг ямар аймшагтай юм гэжэ ухаан. Залд гээд абаа һэм даа. На, тиигээд проверяющий удаан болонгүй ерэхэдэнь, хватит, юм гэһэн. Прекратить перекур гээд. Тиижэ нэгэ ушар болоо һэн. Ехэ, ехэ наһан, юун, мүнөө хүрэтэр һанажа ябанаб тэрэ эхэнээ. А тэрэтнай ямар удхатай болоно гээшэб? Минии шалгалта гараа гээшэ гү, тиимэ гү? Шалгалта дээрэһээ ерэһэн байгаа, тиигээд юу, учебный полкымнай хараха. Тиигээд хуу тэрэ парадный форма юумэ үмдэнхэ, угтажа, плац дээрэ гаранхай угтажа байгааб. Тиихэдэмнай тэрэ нэгэ жаа тамхилаад, тэрэ тараад гүйлдэхэгүйн түлөө место дээрээ тамхи татагты гээ. А, үгы, татаабалтнай юу болохо байгаа юм? Үгы, урдань татадаггүй. Татаа һаа, плац дээрэ татаа һаа, юун гэдэг, бычок хоронить, 2 на 2 метра, доошонь 2 метра нүхэ малтаад, тэрэ бычок суглуулаад, ошожо хүдөөлдэг бай. Тиигээд хуу адамнай хүрөөд байһан байгаа юм. Тиимэ нэгэ ушар болоо һэн. Перекур на месте. Перекур на месте. Гайхалтай, плац дээрэ хайшан гэжэ тамхи татаха юм гэжэ. А, зай, перекур на месте, курс, это, молодого бойца гэдэг тиимэ ситуаци шагнаб гээшэ. Тиигээд Иннокентий Бадмажапович, нэмэхээр гү? Байна, нэмэхэ юм байна. Интересный случайнууд олон байгаа юм даа. Украинада гурбан буряадууд алба хээгээбди. Нэгэ хоёр хүбүүдүүдэмнай Зэдын районой, би Хяагтын. Тэгээд тэндэмнай Мелитополь город гээшэнь ехэ гоё томо город, военный. Хоёр аэродром военный, советское время байгаа. Нэгэнь Гвардейска нэрэтэй, нүгөөдэнь миин простой. Би Гвардейскадань служилдэг байгааб, тэрэ хоёр Зэдын хүбүүд зэргэлээд, миин простой юундэ. Тэгээд үдэшэндөө, каждую субботу кино асардаг байгаа юм даа, стройгоороо, строй. Тэгээд бишни уже командир отделения, сержант болоод ябажа байгаад, кинондо ородоггүй, тэрэ хоёр хүбүүдээ хэлэхэб. Кинондо пусть тэрэ залуушуул хаража байг, бидэн тэрэ хүбүүнэй хэлэхэб, Сэрэнэгээ. Юрьевка ошоод, нэгэ 2 километр ошоод, нэгэ фляг самогон абаад ерэ гэжэ. Тэндэ танилтай болоод, нэгэ бабушка. Түрүүшээр хайшан гээд танилсааб гэхэдэ, тэрэ бабушкатай. Эгээ первый увольнениедэ гарахадаа, гурбан хүүгэд городоор Мелитополь ябахадашни, улицаарнь манай эндэ тополь ургана, тэндэшни виноград. Бүри шорой тоос болоод, иигээд унжаад яагаад бэ. Абаад, угаажа, водоколонкасоор байтарнь, нэгэ бабушка: «Сынки, зачем грязно кушать, ко мне заходите, у меня тоже сын служит». Гэртээ оруулаа. Оруулхадамни, иимэ томо тазнуудааршни дыня, арбуз, виноград, что хочешь, хуу байна. Садатараа эдеэбди. Тиигээд ябаха дээрэмнай тэрэ бабушка хэлэнэ: «Чё будете пить, самогон или вино виноградное?» «Не-не, бабушка, спасибо, бидэшни первыйгээ увольнениедэ гараад ябанабди, боимся. Хожом старослужащий болоходоо ерэхэбди». «Но любое время приходите». Бидэшни тиигээд уугаад заскромничали. Тиигээд һүүлдэнь старослужащий болоходоо тэрэ бабушкада ошодог болообди, фляга абаад ошохо. Аха. Тэрэшни иимэ томо кадушка, 200-литровый байдаг юм манай уласай. Тэрэшни нэгэндэнь самогон, нэгэндэнь виноградное вино. Ковшоор утхол сколько надо. О, бесплатно всё. Тиигээд би тэрэ Зэдынгээ хоёр хүүгэдтэ хэлэхэб, давай тэрэ кинондо орохогүйбди. Тэрэ доромнай нэгэ заахан речка яаха, гүүртэй, гүүр доро гурбуулан суугаад лэ тэрэ самогоноо разливала, самогоншни юунэйшни, хохолнуудайшни шанга юм, как спирт, 70-80 градус, горит. Тиигээд уугаад лэ, тиигээд гурбуулан буряад дуугаа дуулахабди. Тэрэ времядэшни энэ модно юу байгаа, «Сэлэнгэ» гэжэ дуу бии болоо, «Сэлэнгэ, Сэлэнгэ». Тиигээд гурбуулан тэндээ ханхинтараа дуулаад лэ, үдэшэндээ тэрэ самогоноо уугаад тарадаг байгаабди. Тиигээд тиимэ һонин ушарнууд. Эгээ түрүүшээ һонин гэхэдэ, первыйгээ старослужащий бидэнээ 10 километр бахча, нүгөө ургадаг, арбуз ургадаг газар шүнэ спортивнаар хубсалаад, чтоб юу юм дайралдахагүй, наряд юм. Нэгэ нэгэ рюкзагаа абаад лэ тэрэ виноград юундэ ошохо, арбузанда. Нэгэ арбузынь иимэ томо, хоёр арбуз, нэгэ дыня лэ арай гэжэ нэгэ рюкзак багтаха. Тиигээд лэ тэрэнээ абаад лэ 10 километр обратно, часда ерэхэбди. Тиигээд лэ эгээ түрүүшээр лэ би һанадаг байгаа, арбуз гээшэмнай модондо ургадаг гэжэ. Ошожо бүдэржэ унахадаа лэ ойлгооб тэрэшни. Иимэ томо арбузнууд юунэйшни. Бүри край конца нету. 50-60 километр газартал дан арбуз һуулгаатай. Нэгэшье охрана юумэ үгы. Сколько надо, машинаар ерээл, солдадуудынь грузилээд абаад лэ ябаха. Тэрэшни. Бүри тиигээд лэ өөһэдөө тэдэшни каждый айлда юутэй юм даа, өөрынгөө огород, садтай. Энэ юугээрээ, паданкаараа, яблокаараа гахайнуудаа эжэлдэг байгаа. Свиней кормили. Тиимэ баян газар юм лэ даа, Мелитополь, Запорожье гээшэнь ехэ. Оглобли посади, там вырастет гэдэг. Зэ, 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 ха. Вот зэ, хүндэтэ манай энэ аха захатан, манай нааданда оролсогшод, тиигээд сагнай нэрэ бүри түргэн түргэн урагшаа гүйжэл байна, түгэсхэл тээшээ боложол байна. Тиигээд энэ үшөө нэгэ шатамнай урдаа гү даа. Иннокентий Бадмажапович, та хэлээт, тэндэ Украинд байхадаа ханхинтараа дуугаа дуулдаг, буряад дуугаа дуулдаг байгаат. Юуб гэхэдэ, бидэ мүнөө ханхинтараа дуугаа дуулахатнай гү, али шүлэг юумэ хөөрэхэтнай гү, энэ зургаадахи шатада орохомнай. Энэ зургаадахи шатамнай хадаа «Эрхим эрэ найр нааданай шэмэг» гэжэ нэрэтэй. Энэ урилдаан таамнай нэгэ уран һайхан дуугаашье дуулажа шадаха болохо. Шагнажа байһан радио соносогшодто үреэл хэлэхэдэ болохо, сэдьхэлэйнгээ һайхан үгэнүүдые. Үгы бол шүлэг уншахада болохо. Зэ. Зэ, тиигээд нэгэ өөрынгөө нютагай дуу дуулаха дурам хүрөөд байна. Манай дэлхэй дээрэ табан хаан бии юм гээ. Тэрэнэй гурбаниинь манай буряад ондоо. Хүмэн хаан, Хүгты хаан, Бүрин хаан гээд. Тиигээд Хүгты хаан, Хүмэн хаан хоёршни Хяагта дээрэ, Хяагтын аймагай. Тиигээд энэ нютагайнь байна, энэшни Хүгты хаанай хүбүүн һуужа байна. Тиигээд тэрэ Хүгты хаан тухай, тиигээд гаража ерэһэн энэ могой жэлээр бултыетнай амаршалаад, үбшэн зоболонгүй, урта наһатай, сагаан харгытай, сагаан һанаатай, амгалан мэндэ бүгэдөөрөө эбтэй найрамтай һуухамнай болтогой гэхэ байнаб. Болтогой. Зэ, тиигээд нэгэ хоёр куплет дуулаха һанаатай байнаб. Хүгты хаан. Микрофондо ойрхон болоод дуулагты. Сэлигэл хүдэрэй хойморто сагадуул ехэтэй Хүгты хаан. Сарбуун дээрээ үргэһэн шаншаг буурал абажа, Хабтагай хүдэриин хойморто хадал ехэтэй хүүгэдэй хаан. Хормой дээрээл үргэсэн хүгшэн буурал абажа. Хормой дээрээл үргэсэн хүгшэн буурал абажа. За, баярлаа. Зэ, гоёхон сайхан нютагайнгаа дуу таамнай ханхинуулаа гээшэт. Зэ, удаадахи манай түлөөлэгшэ. Василий Петрович, юумэ хэлэхээр байна шатада? Би хадаа ехэ дуулажа яажа мэдэхэгүйб, но попробуем, может, юу яажа. Но дуугаар гэжэ юун, интересный юумэн гээд хэлэхэдэ, бидэнэй галуунда мордуулхадаа олон хүнүүд, басагад хүнүүдэмнай бидэн ехэ олон байгаад, 58-һаа хоёр класс байгаад, тиигээд тэрэ арми тухай дуу гэхэдээ всегда бидэндээ мордуулжа, общий столдо тэрэ «Через две зимы, через две весны отслужу как надо и вернусь. Ты только жди меня» гэжэ тэрэ бултадаа тиимэ дуу дуулдаг байгаа. Тиимэ. Тиимэ. Тиигээд саашань нэгэ буряад хоёр строчка дуулаха гээд үзэхэ юм гү? Зэ. Басагадын дуу. Нангин сэрэгэй албанда намай бүхэн мартаарай, холын сэбэр басагадые ходол бүхэн хараарай. Зүлгэн һайхан нютагаа зүрхэн соогоо ханаарай. Хэдышье сагай ошохо, хүлеэн байхаб шамайгаа. Иигээд лэ гээд мордуулжа. Зэ, дуу шадахагүй гэхэм, ямар гоёхон таамнай дуулаа гээшэбта. Зэ, Владимир Викторович, энэ шатада дуулахагүйб гэнэ, тиигээд энэ микрофоноо Хориин аймагай бүлгэхидэ дамжуулна. Шүлэг барижа, Цыденжаб Ширапов, Шираповай, дайнай ветеран, «Анаа гол» гэжэ. Дошхон долгёор эрьюулгээ түлхин, ногоон сэлээр наадажа мушхаран, аалихан урасхалаар намдажа харьялһан, дүмэн эльбэн сэдьхэл сэлмээһэн, дорюухан долгито дошхон Анаамнай. Зэрлиг хүбшын гүүн сээжэһээ, зөөлэхэн хүбхэнэй нойтон доороһоо тэсэжэгүй хүйтэн булагаар бусалан, тэнэжэ тэрьелэн уруудан буярлаһан тэнжэһэн нютагнай түшэг Анаамнай. Олон уула тулажа тойрон, Анаагай хүбшын горходтой ханилан, буга һогооной һэрюусэжэ тиирэдэг, буртаг шэдхые хэтэлжэ харайһан, бултандаа хэрэгтэй бурьялһан Анаамнай. Хүбшэ тайгын амисхал шэнгэһэн, хайрхан шүлгые бөөмэйлэн эльбэн, түлхин тойрожо, эрьен һамааран, тоонто нютагыем таляржа уһалһан, табан хушуута мал ундалһан Анаамнай. За. Цырен-Шой Цыренович, иимэ һайхан шүлэгүүдэй мүрнүүдые бидэндээ уншаба гээшэт даа, ехэ һайнта даа. За, иигээд энэ удаадахи ээлжээтэ заншалта болоһон «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай түгэсэхэ тээшээ болобо. Радио соносогшодто сануулая, мүнөөдэрэй нааданда гэхэдэ Хори аймагай Баатар Чимитович, Цырен-Шой Цыренович болон Хяагтын аймагай Владимир Викторович, Василий Петрович, Иннокентий Бадмажапович гэһэн түлөөлэгшэд эндэ наадандамнай оролсоһон байна. Тиигээд эндэ бидэн, Дарья, хэлэхээ мартаад байна гээшэбди, наадамнай эбээн тэдхэгшэд гэхэдэ, Хяагтын аймагай зүгһөө эбээн тэдхэгшэдэй спонсор гэхэдэ, Хяагтын аймагай нютаг зоной эблэл. Энэ эблэлэй түрүүлэгшэ гэхэдэ Лариса Батомункуева болоно. Бидэн танай энэ нааданай эбээн тэдхэгшэд мүнөөдэр болоо гээшэбди. Манай Хори аймагайхид. Сагаа алхан сэдьхэл шэнэлэе, сагаа алхан сарюун ябая гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд тантай зугаалһандаа урмашабаб. Ехэ баярлааб. Ерэһэндэтнай, наадаһандатнай ехэ баяртай байнабди. Зэ, хүндэтэ манай түлөөлэгшэд, манай аха захатан. Гараһан жэлнай гэр бүхэндэ зол жаргалай гэрэлээр сасарсаг. Дэлхэй түбимнай дайнай утаа үзэнгүй, дэлгэр тэнюун сэлмэг байхань болтогой. Насан дээрэ наса нэмэжэ байхадаа, айл аймагта, арад зондо ута наса, удаан жаргал хүсэн танда хэлэнэб. Жэл бүри жэгдэ амгалан, он бүри омог дорюун, сагаалжа, сайнарлажа байял даа, сайн сайхан жаргажа, бултадаа ябахымнай болтогой. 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 Зэ, хүндэтэ манай радио соносогшод, «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай дүүрэбэ. Агаарай долгиндо дахин уулзатараа баяртай. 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 «Дүрбэн бэрхэ». Буряад заншал, соёл уралиг, табан хушуу мал.